الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا ورحمنا بنعمة الإيمان والإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الكرام وعلى آله وصحبه ذوي العلوم والحكم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقال تعالى: أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين. وقال تعالى: يسألونك عن اليتامى والمساكين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كفل اليتيم ولغيره هاتان في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه ووالده وولده ووالده وماله والناس أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah nibak malam nyang mulia nyoe neuberikan kesempatan kepada geutanyoe banmandum untuk saling bersilaturahmi, saling peduli antar sesama. Ini adalah buah ataupun hasil daripada terpahamnya di dalam jiwa geutanyoe makna Islam secara utuh, dan juga kita sedang ingin memahami bagaimana iman yang sebenarnya. Dengan berkat iradah maunah Allah, akhirnya kesepakatan bagi geutanyoe masyarakat nyang na di Bayeun nyoe untuk tacok watée nyang ka tasepakati lé geutanyoe, tapeuteubiet aneuk yatim, tasaksikan lé geutanyoe bersama. Ini adalah bahagian daripada apa yang diamanahkan oleh Allah, bahagian yang diamanahkan oleh Rasulullah. Maka nibak malam nyoe lôn atas nama pribadi ingin mengucapkan kepada segenap ureuëng syik ulôn tuan, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet dan Tuha Lapan, para tokoh-tokoh masyarakat nyang na di Bayeun, dan segenap para panitia, khususnya para pemuda-pemudi yang bekerja keras, mungkin terlalu lama untuk menunggu waktu pada malam hari ini. Maka seyogianyalah lôn ateueh nama jamé dan meunanti geutanyoe banmandum nyang ka trok keunoe, kita ingin mengucapkan satu kalimat. Tacok tafaoi daripada haba nyang pernah neuutarakan oleh Abi Sa'id Al-Khudri di saat beliau melihat orang-orang yang datang ingin menuntut memahami ilmu agama. Apa katanya? "Marhaban biwasiyati Rasulillah." Maka nibak malam nyoe lôn ingin juga mengucapkan tacok keberkatan daripada haba yang mulia Abi Sa'id Al-Khudri, "Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah. Artinya, selamat datang, wahai para hamba-hamba Allah. Kita datang pada malam hari ini penuh dengan rasa mahabbah yang sebenarnya kita semua ingin untuk menerima wasiat Rasulillah. Maka, dalam hal nyoe, mari sama-sama geutanyoe takalon seberapa banyak nikmat yang telah Allah Ta'ala berikan kepada geutanyoe, dan seberapa banyak pula yang geutanyoe syukuri. Kalau kita mau jujur dengan hati, mau jujur dengan Allah, terlalu banyak hal yang kita ingkar, hanya sedikit yang ingin kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Terlalu banyak kesalahan dibandingkan dengan kebaikan. Terlalu sedikit kita menjalani apa yang diperintahkan oleh Allah. Dan alangkah begitu banyak, dan semua itu sudah ada dalam catatan para malaikat tentang dosa-dosa, kesalahan, kemaksiatan yang telah kita lakukan di dunia. Bahkan kita tak pernah menyesal sedikit pun daripada efek kesalahan geutanyoe yang tabiarkan. Mak berdosa, ayah berdosa, aneuk tanyoe berdosa. Dan bahkan banyak di antara umat Nabi Muhammad sendiri, óh watée takalon masa-masa ujong donya uroe nyoe, mereka bangga dengan maksiat. Merasa tak nyaman di saat ada orang yang ingin memberi nasihat. Bahkan terkadang-kadang tak sedikit cacian dan makian mereka katakan bagi orang-orang yang sebenarnya sangat sayang kepada mereka. Karena Islam, al-Islamu dinun nasihah. Islam adalah agama yang saling mengingati dalam kebaikan, saling melarang untuk tidak terjebak dalam kejahatan. Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Usahakan, paksakan dirimu supaya kamu berada dalam kelompok orang-orang yang membela kebenaran, orang-orang yang mengajak orang lain dalam kebaikan. Jangan pernah kamu berada dalam satu kelompok yang sangat dibenci oleh Allah, yaitu kelompok yang menyalahi daripada perintah, na kheueh kelompok nyan, yaitu alal ismi wal udwan. Kita berusaha untuk melegalkan orang lain berbuat dosa. Kita melegalkan perbuatan orang lain untuk bersama-sama menghancurkan agama Allah. Maka hana jeuet keuhireuen uroe nyoe teungku. Di saat takalon kafé-kafé laknat, di saat takalon para musuh-musuh Islam, orang-orang yang menyamar sok tahu dengan Islam, mereka mengkhianati Islam dari dalam, tekanan dari luar, mereka membuka pintu supaya musuh bisa masuk ke dalam. Nyan soe salah? Mereka salah, kita juga punya kesalahan. Pakon tateurimong kerusuhan, pakon tateurimong kejahatan yang mereka lakukan, diajak geutanyoe untuk menghancurkan Islam droe teuh. Padahai Nabi, alangkah sangat besar perjuangan Rasulullah. Nabi neupasang badan, Nabi neupasang apa yang bisa. Rasulullah bertaruh nyawa demi selamatnya para umat-umatnya, hamba-hamba Allah. Semoga kita ini terlepas daripada neraka. Brat that Rasulullah neupeugét perjuangan, tapi tak sedikit pun bak geutanyoe na pembelaan. Bahkan kita sendiri ikut mengkhianati apa yang diamanahkan oleh Rasulullah. Maka dalam hal nyoe teungku, lôn atas nama pribadi merasakan tiep, saya bukan orang lebih baik, tetapi kita sedang berusaha untuk menjadi orang baik. Maka kepada siapa-siapa, jangan salahkan kami, kami ingin mencintai Rasul kami. Jadi bék neujak peusalah kamoe. Kamoe meupeugét maulid, ngon acara nyoe kheueh kamoe bisa meupeusapat aneuk yatim. Ngon acara nyoe kheueh kamoe bisa berbagi kasih sayang. Ngon acara nyoe kheueh kamoe bisa bersilaturahmi, dan ini adalah perintah Allah yang jangan lé geutanyoe menilai apa yang ada dalam pikiran geutanyoe. Maka kepada siapa pun yang memang merasa kurang puas dengan peue teuma yang terjadi uroe nyoe, pertanyakan sekali lagi, kalian berada di pihak mana? Sehingga kamoe nyoe brat that salah. Bahkan meunyoe buet lagée nyoe peubuet sang-sang kamoe nyoe asoe nuraka ban saboh. Kenapa bisa demikian? Karena iri dan dengki sudah tertanam di dalam jiwa. Penting that Teungku na dakwah dalam masyarakat. Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, itu perintah. Meunyoe memang acara tausiah, acara dakwah, acara tabligh ataupun pengajian-pengajian umum tidak bisa lagi dilakukan oleh masyarakat, berarti geutanyoe ka tapisahkan masyarakat dengan agama. Jangan salahkan di saat orang berbuat brutal. Kenapa hari ini banyak kejanggalan-kejanggalan dalam agama, dalam kehidupan geutanyoe? Dikarenakan masyarakat geutanyoe uroe nyoe hana paham dengan aturan Allah, hana paham dengan aturan agama. Pakon hana paham? Karena banyak hal, terlalu banyak pertimbangan, sehingga kesadaran umat pun agak sedikit berbeda. Dan yang perlu diingat, siapa pun geutanyoe, jangan pernah mencari solusi kehidupan kecuali pada Islam. Kenapa hidup kita tak mulia? Kenapa hidup kita tak nyaman? Kenapa hidup kita selalu dalam keadaan penuh dengan cobaan? Jawabannya cuma satu, karena kita tidak menerima Allah. Karena geutanyoe hana tateurimong Rasulullah. Karena geutanyoe hana tateurimong agama Allah. Kalau ingin selamat, kalau ingin bahagia dunia dan akhirat, solusinya telah ada. Allah Ta'ala ka lheueh neupeutreun jawaban. Kalau ingin bahagia dunia dan akhirat, jadikan Islam sebagai solusi mencari kehidupan yang normal di dalam dunia. Meunyoe Islam jiôh dengan kehidupan, artinya aturan Allah Ta'ala han tatem nampakkan, han tatem lakukan, geutanyoe sesuai dengan Islam, maka kejahatan nyoe akan terus berlanjut dan kehancuran nyoe akan terus berlanjut, dan para kafir-kafir yang sebenarnya mereka dendam dari dulu-dulunya, nyoe uroe nyoe awak nyoe meutamah beuhe. Maka lôn ingin mengajak nibak malam nyoe, walaupun dalam keadaan tertatih-tatih, walaupun lôn pribadi malam nyoe hana yakin lôn padum minét ék lôn duek deungon ureuëng droeneuh, karena nyang mangat meunurot peurasaan lôn. Lôn istirahat, lôn éh, lôn mita ija limbot, karena memang tuboh dalam keadaan meuri meulaén. Ka dalam padum-padum buleuen nyoe, di saat lôn ingin mengundurkan diri siat ataupun lôn keuneuk lakée idin bak ureuëng droeneuh nyang ka memang neumupakat, peurasaan malée lôn. Malée lôn deungon pribadi lôn, seolah-olah ada suara yang membisik di telinga saya, "Seberapa berat kesakitan yang kamu rasakan, bandingkan dengan kesakitan yang dirasakan oleh orang tempo dulu." Nyoe keuh nyoe Teungku meubayeuk-bayeuk lôn dalam dunia nyoe. Meuwét-wét lôn lawét nyoe. Óh watée lôn tôb punyueng, suara nyan tidak bisa lôn hilangkan. Maka, tidak terpaksa, bukan dengan terpaksa. Lôn paksakan jiwa lôn, lôn paksakan badan supaya bisa melangkah. Cuman lôn berharap, bék keucewa droeneuh. Kadang-kadang lam tiba-tiba teungoh mangat neuduek, ilôn pih teungoh lôn peugah haba, tiba-tiba óh watée ikheun lé peurasaan piôh, nyoe payah lôn piôh. Pakon meunan? Karena tabagi watée bacut-bacut sapo. Meunan cit nibak malam nyoe, ka dari beuklam memang hana lôn balek lé u Jeunieb, lôn eu keunoe bacut-bacut ngat toe. Takot meunyoe lôn jak dari Jeunieb langsong keunoe, takot han trok. Karena kondisi tuboh kureueng mengizinkan. Dan malam nyoe, meunyoe ka seuleusai acara nyoe treuk padum-padum minét keu depan, neupeuizin keu lôn, doa keu lôn beurayeuk, beuseuhat, karena singoh beungoh juga na acara lagée geutanyoe nyoe di Sigli ataupun di Garot, adak ban beurangkaban, payah lôn jak ngieng aneuëk nyan nyang siat karena lôn. Itulah nyang lôn cita-cita uroe nyoe. Sigohlom lôn woe bak Allah, pajan-pajan nyang geupakat woe, pajan-pajan nyang ka geupeuteuntée lé Allah. Nyang na dalam pikeran lôn uroe nyoe, saya ingin melihat, walaupun sekedar melihat. Maka malam nyoe lôn berterima kasih kepada mandum para panitia nyang ka neubantu lôn, kon lôn bantu droen malam nyoe. Ureuëng droen neubantu lôn. Neucok aneuëk miet nyoe meunyoe luwak seutôt keudroe lôn hana lôn tupat rumoh. Teukeudi meunyoe lôn jak keunoe, lôn jak tanyong bak ureuëng droen pat-pat rumoh awak nyoe, kadang-kadang neutupat peuleumah, hana rumpok jak intat. Teutapi ka neutem peuteubiet keunoe, alhamdulillah that-that. rahmat Allah Taala neubri keu lôn. Lôn malam nyoe meurumpok salam deungon intan berlian dan permata nyang neutitip lé Allah Taala dalam dunia. Kenapa kita katakan mereka itu intan berlian dan permata? Dikarenakan Rasulullah mengatakan dalam sabdanya, "Man kafalal yatima wa li ghairi hatani fil jannah." Orang yang menanggung beban perasaan aneuk yatim, ureuëng nyang tem ngieng kalon kehidupan fakir miskin, orang yang ingin membuat, membantu orang-orang dalam kesusahan, maka orang itu dalam jaminan Rasulullah, insya Allah nanti pada hari kiamat, kita seiring bahu akan melangkah kaki dalam syurganya Allah. Lagée nyoe teungku jaminan. Maka, aneuk yatim nyoe hana ilakée sapeue seubeutôi jih bak geutanyoe. Dan lôn kalon, kegiatan lagée nyoe entah sering, entah setahun sekali, ataupun seberapa sering nyang geutanyoe lakukan. Tetapi lôn malam nyoe sendiri lôn kalon. Putra lôn kalon, ada yang janggal di saat mereka berhadapan dengan acara lagée nyoe. Agak canggung dan lain sebagainya. Ikheun lé até lôn, sang dalam thon nyoe, nyoe baru keujadian. Malam hari ini kita memberi santunan bagi mereka ala kadar. Malam besok soe tanggong jaweueb? Peue lusa raya awak nyoe hana ipajoh bu lé? Lusa raya awak nyoe hana peureulée péng jajan lé? Padahal mereka punya perasaan, mereka punya kehidupan. Yang orang tuanya dalam kemiskinan, ada saudara-saudaranya tak ada kemampuan. Maka siapa-siapa kita yang mengatakan sayang dan sayang, cinta kepada Rasulillah, kerjakan yang bisa kamu kerjakan. Yang bék lé geutanyoe diam melihat kehancuran. Pakon kafé uroe nyoe beuhe dipeulaku geutanyoe lagée nyoe? Karena semuanya sudah ada di tangan mereka. Kita dibodoh-bodohi oleh media. Geutanyoe nyoe ka dipeubangai lé keuadaan. Bahkan yang menyakitkan, ada orang yang sedang melakukan salat, artinya mantong sah, nampak secara nyata gobnyan ureuëng Islam. Mereka juga menganggap, oh watée geutanyoe tapeugah kafé nyan brok akai, dianggap geutanyoe radikal. Kenapa bisa demikian? Karena inilah kata Allah, pengkhianatan sudah sekian lama mereka lakukan. Bék roh geutanyoe nunggu. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Permulaan pengkhianatan yang terjadi dalam Islam dimulainya daripada rasa kelaparan yang dirasakan lé aneuk yatim. Oleh nyan, rasa susah yang berkepanjangan yang dihadapi oleh fakir miskin. Dan na ureuëng-ureuëng uroe nyoe, gobnyan ureuëng Islam, sembahyang geusembahyang jan-jan nyang galak gobnyan. Fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun, orang yang menganggap enteng dengan perkara sembahyang. Nyoe lhée macam ureuëng nyoe udeb lam donya, sampai ngon kiamat Islam tidak akan pernah bangkit. Maka, wahai ureuëng Islam nyang mantong tapeugah droe Islam, yang memang geutanyoe nyoe Islam, berikan apa yang kita berikan untuk mereka. Meunyoe teukeudi aneuk yatim hana terlindungi, mereka bekerja pada orang-orang yang salah. Roh ikeurija bak musoh, akhirnya mereka berkhianat. Meunyoe ureuëng gasien hana tameupeutimang-peutimang sabe keudroe-droe, ureuëng gasien nyoe geujak cok jatah bak ureuëng kafé, oh watée dudoe meuutang jasa, dan dia itu akan berkhianat. Dan oh watée saboh teuk ureuëng geukira seumbahyang nyoe pura-pura, geuseumbahyang galak-galak gobnyan, seumayang luho poh 1 geuseumbahyang gobnyan poh 4. Asa poh 4 geuseumbahyang sigoe ngon Maghrib, alasan dengan kesibukan meukat dan lain sebagainya. Rela kita korbankan sembahyang, yang sembahyang nyan adalah kiblat untuk kita selamat di dunia. Lam siuroe simalam limong goe sigoe geuseumbahyang lé Allah. Meunyoe bahasa perbandingan taneuk peugah, sembahyang nyan hana leubeh teungku daripada kompas mencari kehidupan yang selamat dalam dunia. Geutanyoe ka diatô, ka geuatô lé Allah Taala deungon jeuem perputaran 24 jam. Cuman limong goe geuyue hadab keudeh u Ka'bah. Keupeue geuyue hadab Ka'bah? Artinya betulkan arah perjalananmu. Meunyoe ka treb that hana tahadab Ka'bah, tanyoe sisat hana tatuho woe. Nyoe keuh nyoe teungku nyang meupaloe ureuëng dalam dunia. Maka dalam hal nyoe, kepada siapa-siapa mantong, hamba Allah, umat Nabi Muhammad yang hadir nibak malam nyoe. Alhamdulillah, pujoe geutanyoe kepada Allah, di mana Allah Taala nyang ka neuilhamkan dalam jiwa geutanyoe rasa mahabbah terhadap Rasulillah. Ya Rasulullah, bak malam nyoe kamoe meupeugah, mulai pada malam hari ini kami tidak akan lagi mengkhianati amanahmu, ya Rasulillah." Bék lé tapeuweueh mata, bék lé tapeuweueh Rasulullah, mak meutuwah. Bék lé tameupaki sabe keudroe-droe, bék lé tameudawa sabe keudroe-droe, teuputra na laba ilée bak tameudawa nyan. Nyang na kafé nyoe dinonton, óh watée ka han ék lé nonton, ibom lé geutanyoe sigoe. Tanyoe diilanya uroe-uroe malam, itanyoe sibok tameudawa. Kita sedang berkelahi sesama saudara sendiri di kandang macan yang dia sedang kelaparan. Nyoe peureuséh lawét nyoe tanyoe ureuëng Islam, tamuprang tameutak-tak lam umpung rimueng. Rimueng hana payah jak kab, geutanyoe meuhék itan. Watée ka hék tameupaké, ipajoh geutanyoe lagée ipajoh bangké. Nyoe keuh lagée nyoe hi. Itanyoe tapeusalah sagoe nyoe, tapeusalah sagoe jéh, hampai ureuëng nyoe, hampai ureuëng jéh. Sampai keuneuk kapan ata nyan? "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Tanyoe geuyue meumat-mat, geuyue meugandeng jaroe, geuyue lawan musoh Allah. Maka jih, tanyoe geuyue meudoá, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana, Allahumma ahlikil kuffara ainama takunu, ya Allah. Hancurkan mereka itu sehancur-hancurnya, di mana pun mereka berada, ya Allah. Wa zalzil aqdamahum, wa alqi fi qulubihim khauf." Campakkan dalam hati mereka itu ketakutan, ya Allah. Jangan biarkan mereka itu tenang dalam dunia ini. Wa khallif alsinatahum. Biarkan mereka saling menyalahkan. Bék gadoh awaknyan diancam kamoe, ya Allah. Hana pat tameungadu pat laén. Ci nyang muda-muda, peugah status lôn tieb malam lôn peugah ata-ata thot. Mulai singoh beungoh, korbankan pakét BO. Tuléh ju ata-ata thot. Siapa pun kafé nyang ineuk peuanco agama Droen, ya Allah, sigohlom anco agama Droen dan Droen hana peuizin agama nyoe anco. Hancurkan mereka, ya Allah, biar mereka merasakan yang bahwa kekuatan itu ada. I kafé nyoe mita-mita paké ngon geutanyoe. Iteupeue geutanyoe tasaba, diilanya geutanyoe. Nyang paleng gura teungku nyoe uroe nyoe kan saba lé ka bangai. Geutanyoe ka angeut uroe nyoe. Bermacam-macam kejadian ibeudôh kafé itot Quran. Ci buka internet, tuléh, negara mana saja yang pernah membakar Al-Quran secara massal. Bék bloe lé barang jih. Man nyang ka lheueh tabloe biya kiban tatot. Bék. Mubazir nyan. Ata nyang haleue hana geuyue cacah-cacah. Ata nyang haleue nyan hana geubi beuh harta nyan. Nyang ka leupah tapuwoe barang kafé bagi laju keudeh. Bék lé tapeubloe. Kareuna ata nyang tanyoe peubloe icok laba lé jih. Tanyoe nyoe dipeuanco. Sabe tapeugah ata-ata thot, dai tanyoe meunoe. Nyang gura lom meunoe watée tapeugah ata lagée nyoe kan, ikheun lé ureuëng. Nyan Nabi ya, jeuem droeneuh peugét, ata ipeugét lé awak jihnyan ah. Ya, ngieng bahasa ureuëng Islam. Hah? Nyan penghinaan. Penghinaan terhadap agama. Tabloe. Teutapi, pakon tabloe ata awaknyan kareuna hana ata droe teuh. Pakon hana ata droe teuh? Nyan nyang payah tatanyong, kareuna ngon. Kareuna hana tatu'oh peugét. Andai kata 2 thon mantong geutanyoe bék tameubloe, tatanda kafé-kafé nyang peuanco Islam. Man na kafé nyang hana ipeuanco Islam. Na kafé nyang iduek keudroe jih hana urusan ngon geutanyoe. Ijih mita péng. Teutapi nanggroe jih nyang ka direuloh Islam, nyang ka dipeuhina Islam, boikot barang mereka. Bék bloe. Kafé nyan teungoh hana sapeue nai. Meunyoe han tatem meubloe lé geutanyoe, seb mai. Meunyoe anco ekonomi, mandum kafé payah ilakée meu'ah. Meunyoe teungku, awak Peurancih ka ipaksa lé ureuëng laén, ka lakée meu'ah keudeh bak ureuëng Islam, meunyoe hana maté deuh, ikée euntak neumaté ku hana kupeumeu'ah. Pribadi ku beuh, hana kupeumeu'ah. Tiada maaf bagi mereka. Mangat that lagée nyan. Nyang tanyoe tapeugah droe sayang keu Rasulullah. Produk droe di tanyoe hana tapeureumeun. Iya teukeudeuh, droeneuh ureuëng inong nyang teungoh neujieb, teungoh neupeususu aneuëk neuh. Neungieng susu produk Peurancih, bék lé neupeususu, neuneuk ngieng, tangieng sigoe, soe maté, ku maté droe, ku maté jih. Ataupun maté kafé. Mai lôn hana ié susu lom, biya putra lôn bi. Hai, Idroe ku até manyak ku baroe jih hana ié mama ku, ié bu geubi. Nyang ka jeuet, nyang ka jeuet kurumpok ngon droeneuh malam nyoe hana geubi su-su awaknyan. Ié bu geujok. Tanyoe uroe nyoe ka meucéh, ka elit, ka teuceuék, ka lumpah meu. Uroe nyoe ekonomi bak jaroe kafé. Tanyoe nyoe hana yum lé bak awaknyan. Uroe nyoe kon lé muprang ngon budé ku, muprang ngon ekonomi. Kalau bisa menguasai ekonomi, maka mereka akan bahagia, mereka akan kuat. Dan na lom nunggu, Cina, saban sit Cina gaji sit. Nyan na peutanyaan lom, nyan pih droeneuh biya pih peugöt lé awak Palembang. Kon, ilôn kubloe pih nyoe ku wilayah jih. Tiga sagai kubloe, kujaga ngon göt, adak beutuha kupakè ata-ata thot, kupeugah ata-ata thot. Lôn peugah lôn seumeubeuet bak nyan. Lheueh lôn bloe ata jih kupeugöt seurangan balek. Nyang lôn keuneuk peugah bunoe, ci peugöt status ngon ibaca lé awak donya. Hana itu'oh basa tanyoe ka keutan asai na tateumuléh inan. Ci meudoa keu kafé sigoe sapo. Nyoe gohlom na lôn kalon. Meureutoh juta droe ureuëng Islam nyang mat HP, gohlom na ureuëng nyang teumuléh. Kita hana teuingat. Pakon hana teuingat? Sibok ngon mita chip nyan jawaban. Nya nyang beutôi. Han tareumpok pike keu peugah status, cipat. Nyan modern generasi cinta Nabi Muhammad. Bangai, trok u krak. Ha? Ka trok jakeuet bangai hana boh-boh lom. Na rencana peutreun keu aneuk keu cuco. Coba manfaatkan yang ada. Maka nibak malam nyoe, lé geutanyoe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, kamoe nyoe kon pengkhianat. Andai kata kamoe ka lheueh meukhianati barokon-barokon, ya Allah, neupeumaáh kamoe." Lagée nyang ka neupeugah lé Nabi Adam jameun, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana." Kami punya kesalahan, ya Allah. Tetapi kami ini ingin meminta maaf kepadamu, ya Allah, wa illam taghfir lana. Meunyoe hana neupeumaáh kamoe, ya Allah, soe lom nyang ka neupeumaáh? Wa tarhamna, neubi rahmat keu kamoe, ya Allah. Peue rahmat? Watée geukheun rahmat kon péng nunggu. Ya Allah, neubri keuseumpatan keupada lôn dan keuluwarga lôn untuk memahami agama. Beurôh lôn, ya Allah, ureuëng jak beuet. Beurôh aneuëk lôn, ya Allah, nyang duek dalam pesantren. Beurôh lôn, ya Allah Taala, ureuëng nyang ibadat uroe dan malam. Meunyoe biet, ya Allah, hana neupeurôh, lanakunanna minal khasirin. Lôn nyoe akan jeuet keu asoe nuraka, ya Allah. Bék sampai teungku lagée nyan. Maka, nibak malam nyoe, mulai daripada malam nyoe, wahai para pemuda, buktikan kita datang ke sini karena cinta terhadap Rasulillah. Wahai ayah dan bunda semuanya, geutanyoe datang tajak keunoe malam nyoe, tatem duek di ateueh tanoh, cuman bacut geutanyoe ingin peureulée, peue teuma tapeureulée, kita ingin mendengarkan sesuatu. Yang sesuatu nyan yang pertama lôn berharap manfaat kepada pribadi lôn. Kiban cara ngat manfaat keu lôn, lôn malam nyoe payah lôn paksakan diri lôn beuikhlas. Artinya, kalau seandainya lôn peugah haba malam nyoe kon ngon até, artinya kon timbul daripada jiwa lôn, nyoe acara malam nyoe teungku sia-sia. Kiban sia-sia, singoh beungoh lagée biasa lom. Dan meunan sidroe neudeungoe deungon ridha Allah, lagée nyang ka tapeugah dalam ratib teuh na, "Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallah. Ilahi anta maqsudi." Ya Allah, Droe tujuan udeb lôn, wa ridhaka matlubi, ridha Droe nyang lôn mita. A'tini mahabbataka, neubi keu lôn nyang Droe cinta, wa ma'rifatak, berikan kepada kami sesuatu yang dengan adanya, ya Allah, aku lebih mengenal siapa dirimu. Tajak duek malam nyoe, takeubah buet laén, tamita ridha Allah. Kiban ridha Allah? Di mana ridha Allah Taala ada? Ridha Allah ada pada kebaikan. Tapi hana geumeujanji lé Allah hintang-hintang. Marah Allah ada pada dosa, cuman Allah Taala hana geupeugah hintang-hintang. Taduek dalam dunia nyoe teungku, tapeutheun udeb siat. Batah ka lheueh geujok lé Allah. Phét, sakét, mangat, susah udeb lam donya. Tanyoe mita ridha Allah. Meunan cit ilôn, lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh, ilôn hana lôn lakée sapeue bak droeneuh, neumeudoa keu lôn. beuék lôn teurimong kiban ridha Allah Taala keu lôn. Lôn malam nyoe lôn paksa-paksa cit. Dari uroe nyan, uroe nyan ka lôn paksa. Ya Allah, kalau ini yang Engkau ridha kepadaku, ya Allah, leubeh bak nyoe lôn teurimong, ya Allah. Nyang peunteng beuneuridha keu lôn. Gasien, beugasien keudeh. Sakét, beukeumah keudeh. Tuboh anco, beuanco keudeh. Nyang bék anco iman, nyang bék anco Islam. Nyoe sagai nyang peureulée lé geutanyoe. Neubri keu lôn, ya Allah, nyang galak Droeneuh. Bék tajak paksa Allah talakée beugeujok nyang galak geutanyoe. Hai tajaga, Teungku. Le that bukti nyata dalam dunia uroe nyoe dalam keuhidupan geutanyoe. Ureueng inong sigohlom geumeukawén na geuseumayang, bak hawa geukeu lakoe, geupaksa beulakoe nyan, uroe nyoe, Teungku. Bék ilée tapeugah na geuwirit, meuseumayang tan lé. Berarti lakoe pungo meurumpok. Ék diubah agama geuhnyan. Kan nyoe tanyoe nyang peureulée. A'tini mahabbataka, neubri keu lôn nyang galak Droeneuh, ya Allah. Bék neubri nyang neubanci. Wa ma'rifatak, berikan sesuatu yang telah Engkau berikan. Kalau Engkau telah menjamin itu baik kepadaku, ya Allah, meunyoe memang nyan gét bak Droeneuh, ya Allah, neujok. Meunyoe Droeneuh sayang neuh keu lôn, ya Allah, neubri nyang leubeh lôn turi Droeneuh. Nyoe payah tareunungkan lé geutanyoe. Peue tareunungkan, peue nyang tanyoe miliki malam nyoe, seulama lawét nyoe, ridha Allah Taala peue hana? Tanyoe na aneuk teusaboh dua, padum boh aneuk nyang na seumbahyang, padum boh aneuk nyang taat keupada Allah. Meunyoe le keuluwarga tanyoe jipeubuet maksiet, berarti nyan awaknyan peungkhianat, mak. Ka jeuet neumusyawarah deungon Allah, neutobat, neuseumbahyang teungoh malam, neuklik neurot ié mata. Karena tanggong jaweueb yah ngon ma keupada aneuk teulalu besar. Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa. Allah Taala memerintahkan, hadirkan rasa takut dalam hatimu, wahai ayah dan bunda, kalau kamu meninggalkan dunia, kamu punya anak, punya keluarga, aku titipkan mereka kepadamu, mereka hamba-Ku. Aneuk tanyoe hamba Allah, geutitép bak ma ngon yah. Aneuk-aneuk tanyoe, tanyoe ngon aneuk hamba Allah. Takutilah kalau seandainya kalian pulang, aneuk gata dalam keadaan dhaif, nyoe lagée aneuk yatim cut-cut nyoe. Ayah jih ka geuwoe bak Allah. Nyoe yah hai meulimpah susah geulam kubu. Nyang keujeuet geuranggong arwah-arwah nyang ka geuwoe. Geuklik uroe-uroe malam. Geuhôi hana geuteusoe meuhôi pih. Phon geuhôi ilée peurumoh geuh. Óh lheueh nyan geuhôi aduen geuh. Geuhôi a geuh. Geuhôi keuluwarga. Geuhôi keuchik. Geuhôi teungku imum. Soe nyang geuturi geuhôi sabe. Uroe dan malam geutreun, geudong timang deungon tampông rumoh. Mereka memanggil, menjerit, "Wahai saudaraku yang masih hidup di dunia, jangan kalian biarkan anakku berada dalam dunia mereka tak kenal agama." Keubeutulan mantong, lôn nyang bagaih woe, aneuk nyan tinggai dalam dunia, tapi meunyoe awai neuwoe droeneuh, aneuk droeneuh lah nyang yatim. Aneuk lôn hana seumpat lôn didik, maka keupada peurumoh lôn, meunyoe na sayang keu lôn, bék katiek-tiek beuh aneuk nyan, kareuna lôn gohlom seumpat beurbuat di ateueh peurintah Allah. Allah geutham lôn jameun. Jangan tinggalkan mereka di dalam dunia, kamu pulang menghadap-Ku, sedangkan posisi mereka dhaifa, mereka lemah daripada ilmu agama. Khafu alaihim, kata Allah, takutilah kepada anakmu, artinya gerak-gerik mereka yang mengundang marah Allah, berbahaya bagi jih, berbahaya bagi ureuëng syiek jih. Falyattaqullah, meunyoe ya keu Allah beuseumatéh. Keupeue beuseumatéh? Ngat maté dalam Islam. Pakon beumeusti maté dalam Islam? Peurintah Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali dalam Islam. Kiban cara bék maté keucuali dalam Islam, kiban cara teuma ngat maté tanyoe dalam Islam. Hadirkan rasa takutmu kepada Allah pada setiap langkah yang engkau bergerak dalam dunia. Tanyoe beutingat teuh, nyoe ka trok peurintah, peubuet. Peue atra nyang geutham lé Allah Taala adak galak that keubah. Ateueh nama peurintah Allah, beurangkaban beu-o, tetap lakukan. Kenapa? Itulah yang dikatakan dengan mahabbah. Nabi jameun neukheun lé Allah, "Muhammad, qul in kuntum tuhibbunallah." Katakan pada mereka itu, kalau seandainya mereka itu cinta kepada Allah, Meunyoe geupeugah Nabi meunoe, geujak bak geutanyoe meuteumé Nabi malam nyoe geutanyong, "Nyoe ureuëng droen pane ureuëng?" Tajaweueb lé geutanyoe, "Kamoe ureuëng Bayeun, ya Rasulullah. Nyoe kamoe nyoe ureuëng Aceh Timu." Meunan takheun. Ureuëng droen na sayang neuh keu Allah, na neucinta Allah. Kami datang kemari, ya Allah, ya Rasulillah, kami karena kami cinta kepada Allah. Gét. Allah neupeugah, meunyoe ureuëng droen cinta keu Allah, "Fattabi'uni," kata Rasulillah. Meunyoe droeneuh cinta keu Allah, neuikot lôn. Yuhibbukumullah, pasti kamu akan dicintai Allah. Nyang peureulée geutanyoe neupeugah, "Fattabi'uni," kheun Rasulullah, meunyoe droe keu cinta keu Allah, maka ikot lôn. Peue teuma makna ikot? Lam ayat laén geujaweueb lé Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Jadikan Muhammad itu sebagai teladan dalam kehidupanmu. Artinya, teladanilah kehidupan Rasulillah, kamu itu akan bahagia dunia wal akhirat. Nyang toh ilée ureuëng ikot Nabi, nyoe tanyoe tapeugah droe umat Nabi. Benar tidak? Na syarat tu. Untuk jeuet keu umat Nabi Muhammad na syarat. Peue teuma syarat jih? Syarat nyang pertama, Allah nyang peugét. Keupeue geupeugét syarat lé Allah? Besar sekali faedahnya kalau Allah telah mengakui kita sebagai umat Nabi Muhammad. Peue teuma faedah? Sebagaimana Rasulullah diharamkan neraka, tempat siksa yang sebenarnya, geupeuhareuem nuraka lé Allah untuk pajoh Nabi Muhammad, untuk disentuh kulét Nabi Muhammad. Sebagaimana neraka diharamkan untuk Rasulullah, Allah juga mengharamkan neraka bagi pengikut Rasulullah. Soe teuma nyang ék ikot Nabi? Liman kana yarjullah. Nyang pertama, ureuëng nyang mita ridha Allah. Kan tapeugah-peugah lôn nyoe umat Nabi Muhammad. Itanyoe buet uroe malam lalée deungon buet maksiat. Nyang muda-muda gadôh peugadôh-gadôh alamat. Lalée tanyoe bak hana muphom cap. Hana peue tabayang nunggu nuraka nyoe na. Bék tapike hana, kiamat nyoe akan trok, keumatian nyoe akan teujadi. Apapun, geutanyoe akan bertanggung jawab di hadapan Allah. Nanti pada hari kiamat semuanya akan berbicara. Yang diam hanya babah. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Ilôn pih, lôn mupakat bak ureuëng droe neumeudoá bék lôn peubuet. Tuboh sakét, sering lôn peugah. Ma meunyoe keupeue neupaksa that, Abiya, meunyoe seubrat sakét, lidah lôn gohlom sakét, ma. Lidah lôn mantong jeuet lôn peugah haba. Paki teungoh meunyoe geutanyong lé Allah Taala lagée tapeugah bunoe. Allah Taala geutanyong bak geutanyoe teuntang aneuk yatim, fakir miskin nyang na inoe lam nanggroe. Ilôn paleng kureueng luwak bileueng awak nyoe malam nyoe. Bunoe lôn tanyong, padum droe aneuk yatim mandum? 37. Lôn peutreun lom bak buku. Meutamah lom dalam catatan. Keupeue teuma nak bileueng-bileueng aneuk yatim? Kuak bileueng-bileueng keudroe keupeue urusan droe mana tanyong-tanyong lôn. Mana neubi sapeue lôn bileueng-bileueng? Hana, hana kuteupeu jok. Ata droe teupeu keudroe neujok jok bak lôn, lôn jok. Alhamdulillah, terima kasih. Teukeudi meunyo hana lôn jok sapeue lôn, lôn meu'ah desya sagai ngon awak nyoe. Lôn keuneuk jaweueb bak Allah. Ya Allah, di ateueh peurtanyaan meunyo neuteumanyong, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Akon aku tanyakan padamu, bit-bit lôn tanyong geupeugah lé Allah. Kiban aneuk yatim di nanggroe kah, kiban fakir miskin di nanggroe kah. Lôn paleng kureueng na peue lôn jaweueb. Ya Allah, sebagai tanggong jaweueb lôn 'et nan na keumampuan. Nyoe ngon kon droe nyang teungoh, ya Allah. Lôn peureunah lôn jak hitong awak nyoe, lôn peureunah lôn jak saweue awak nyoe. Lôn jak-jak, ya Allah, deungon rahmat Droeneuh. Itu bagi lôn sudah cukup. Dan mandum na peurtanyaan nyang bék geutanyoe meuingin mengelak daripada peurtanyaan, ata nyan hana mungkin taelak. Nyang peurtama, ureuëng nyang nyoe umat Nabi Muhammad, ureuëng nyang harab ridha Allah. Ureuëng nyang harab ridha Allah, ureuëng hana peugét masalah. Ureuëng hana lalée ngon buet nyang salah. Ureuëng nyang mempergunakan watée untuk udeb. Nyang tah nyang geukheun watée keu udeb. Watée nyang tapaké untuk tapeuudeb Islam. Kiban cara tapeuudeb Islam? Bil ilmi hayatul Islam. Uroe ngon malam tanyoe tapeuna watée untuk tajak mita iéleumé ngat muphom teuntang agama Allah. Na roh geutanyoe? Meunyoe na roh tanyoe, alhamdulillah. Meunyoe gohlom, nyoe berarti tanyoe bermasalah. Bék sampai brat aju-aju ka jeuet taubah buet teuk. Bék lalée tanyoe ngon piasan hana muphom urusan. Umu habéh laju-laju. Meunyoe ka maté singoh putra taneuk peugah lom, hana ureuëng nyang sambong keubaikan geutanyoe. wal yaumal akhir. Ureuëng nyang ék seutôt Nabi Muhammad, nyang beutôi umat Nabi Muhammad adalah orang yang percaya datangnya kiamat. Oh, tapeugah lôn kupatéh na kiamat. Meunyoe droeneuh patéh na kiamat, keunapa droeneuh uroe nyoe mantong dalam desya? Pakon gohlom neutem seumayang? Pakon mantong neuilanya ngon? Pakon mantong saling dendam, saling caci, saling maki? Man peue meudaleh ngon uroe kiamat ata nyan? Meudaleh, na hisab. Allah Taala akan geupareksa semua kejadian nyang na dalam dunia nyang pernah tanyoe lakukan. Wal mizan, ada mizan geutimang amal kebaikan tanyoe lé Allah. Lheueh selesai ata nyan, geuyue ék ateueh tutoe siratal mustaqim, syurga dan neraka menanti dirimu. Silahkan pilih yang mana. Wal yaumal akhir. Rayeuk teungku persoalan uroe kiamat. Itulah hari yang sebenarnya. Di sanalah kehidupan dimulai. Kon inoe donya, Teungku. Nyoe peue udeb-udeb pura-pura. Siat udeb meuninggai ju lé. Na aneuk miet bah lahé meuninggai. Na ureuëng 2 thon lam donya ka meuninggai. Na ureuëng 70 thon meuninggai. Hana abadi. Nyang hana maté-maté lé nyan keuh uroe kiamat nyan. Meunyoe beutôi tanyoe umat Nabi Muhammad, percaya adanya kiamat. Meunyoe tapatéh na kiamat, na syurga, na neraka. Meunyoe tapatéh na neraka, tinggalkan dosa yang sudah kita kerjakan, taubat nasuha. Tapatéh na syurga, maka kerjakan amal kebaikan. Bék jeuet geutanyoe ureuëng sulet. Peugah patéh syurga meuteuseumayang that. Uroe malam geutanyoe nyang na carông peugét dawa. Peugét piasan inoe dalam donya nyoe. Seolah-olah donya nyoe milék geutanyoe. Nyang terakhir, wa zakarallaha katsira. Ureuëng nyang beutôi-beutôi nyoe umat Nabi Muhammad, dia tidak membuang-buang kesempatan untuk mempergunakan sisa waktu yang ada, kecuali hanya beribadat kepada Allah. Watée tapeugah beribadat kepada Allah, hana meusti taseumahyang sunat dalam masjid. Hana meusti geutanyoe tapuasa tieb uroe. Nyang geukheun wa zakarallaha katsira, selalu ingat aturan Allah. Tanyoe ureuëng meukat, ci meukat lagée aturan agama. Jadikan Islam sebagai solusi kehidupan. Bék tapeugah droe Islam, tapi buet geutanyoe hana meu-Islam. Nyang geutanyoe takhianati agama Allah, udeb geutanyoe akan seungsara seulama-lamanya. Soe peugah? Allah. Ilôn tugaih lôn peugah sagai. Lôn beurharab nyang lôn peugah nyoe lôn mampu lôn ceureuna keudroe lôn. Allah neukheun, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Bayangkan, nyoe dub keuhancuran nyang tanyoe rasa, gohlom jeuet keu peulajaran. Susah tanyoe uroe nyoe, karab sithon siteungoh teungku susah. 2019 phon. Uroe nyan dimulai ngon ceurita macam-macam. Geutanyoe dihantui oleh rasa keutakutan. 2020, gohlom seuleusai peumasalahan. Teungoh brat susah, meutamah-tamah masalah. Na kafé pungo jak kheun beurangkapeue keupada Rasulullah. Leungkap sudah. Pakon nyoe teujadi? Allah ka awai ka geupeuingat meulalui Nabi Muhammad. Meunyoe na ingin udeb aman dalam dunia nyoe, bék kaplueng bak aturan lôn. Siapa pun, wahai hamba Allah, nyang na di sinoe malam nyoe teumasok lôn, dan nyang na ikuti streaming nyoe, neutulông peudeungoe sahabat syara geutanyoe. Soe tuoh ngon pangkai geutanyoe ék sadar geubacut. Ureuëng plueng daripada peurintah Allah. Até geukheun peurintah na dua macam. Na keubah keuwajéban, na peusahok bak keujahatan. Nyan geukheun keubah peurintah. Allah neukheun, beurangkasoe mantong nyang peulikot agama lôn, han ka tem jadikan Islam sebagai sumber untuk mencari solusi dalam mencari ketenangan dalam dunia. Ingat geupeugah lé Allah, "Fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Mandum sabat. Allah Taala neupeuteuntée, "Fa inna lahu." Seusunggoh jih bagi ureuëng nyang plueng. Ma'isyatan dhankan. Soe nyang plueng, udeb akan morat-marit. Takheun lé geutanyoe, jih nyang plueng Abiya, ilôn hana kuplueng. Lôn na kuseumayang, peurumoh lôn han item. Lôn na lôn ibadat, jih nyang peubuet maksiat. Pakon lôn na lôn peubuet, ilôn pih keunong? Ijih nyang dilawan Allah. Pakon kon jih mantong keunong, bakai jih meuhi tan keunong. Biasa meunan, eh? Ureuëng hana seumayang, nyang that jai-jai jeuet udeueng geuh. Ha? Muloh hana geubi eumpeuen ngon kuboh ipajoh tumbon ni. Itanyoe ureuëng seumayang eumpeuen tabi, Wék-wék keudroe lé neuh. Han pané-pané. Nyan teuh lagée meunan ka beutôi awak jih, eh? Dudoe na ureuëng kheun, hai rot tapeugah meunan na ureuëng kheun. Jih meuseumayang tan dum raseuki. Ikée cula calo kujak u meuseujid tapeuet tahan. Mangkiban ureuëng seutôt jih ju keudeh. Kiban ilée geutanyoe tamita tapike udeb nyoe. Iji dalam udeb nyoe sabe na cobaan. Cobaan paleng rayeuk hana geupuroh tanyoe dalam ibadat lé Allah. Tanyoe mantong tapeugah droe Islam, tapi ibadat meulimong tan sajan teuh. Nyan nyang nyoe cobaan. Kon gasien gu. Kon hana péng, kon sakét makét. Sakét makét nyan peue nyan siap beurangkasoe na. Nyang paleng sakét, tanyoe Islam, tanyoe beriman, tapi aturan Islam, aturan iman hana berlaku bak geutanyoe. Sebenarnya kamu itu sedang berada sama siapa? Dan nyoe bék na nyang teupéh-teupéh. Bék bungé-bungé neuh. Meunan teuh kana pura-pura jak woe, hana ié padeungoe keu dakwah mandum keu keu reuheuet. Meuturi dan dua teuh. Idroe neuh meupeurasaan droeneuh. Itanyoe dalam dunia nyoe, bék salah-salah tameungerti keuhidupan. Makanya geuyue jak beuet, ngat lahé rasa mahabbah di ateueh brat peujuangan Rasulillah. Igob hana seumayang tapi göt keuhidupan, itanyoe na taibadat, hancur keuhidupan. Nyan pakon meunan keujadian, Allah Taala nyan na nilai laén bagi geutanyoe. Óh watée nyang lom geupeusaban bala lé Allah, geupeusaban susah lagée keujadian lawét nyoe. Teuh keujadian lawét nyoe hai lagée nyang tanyoe rasakan. Nyoe brat meunyoe. Aneuk miet hana sikula, hai miet ada nyang ba aneuk miet, pah, iji si meudoa bupanyang umu corona. Itanyoe hana teuhom tajôh piléh. Man na sakét teuh? Hana, hana sakét teuh. Sakét tuboh, sakét punyueng, sakét mata, hana kon urusan nyang, kon nyan corona tugaih. Peue cit tugaih corona? Menyerang itu penyakit corona, uroe nyoe nyang ka deuh sakitnya gara-gara corona, tu di sini. Nyoe inoe sakét. Nyang gara-gara corona nyoe inoe sakét. Pakon le that macam keujadian. Nyoe cara-cara seumbahyang lawét nyoe ka meulaén, kana mazhab corona saboh treuk. Dong jareueng-jareueng. Taneuk lawan, tanyoe hana iéleumé teukeuna. Nyang taneuk peugah tanyoe susah uroe nyoe. Geutanyoe uroe nyoe dihantui oleh ketakutan. Salah siapa? Jangan salahkan siapa-siapa. Kitalah yang punya salah. Kita banyak dosa. "Ma nuzilal bala illa bi dzambin, wala rufi'al bala illa bi taubatin," kata Saidina Ali. Bala itu tidak diturunkan kecuali dosa manusia sudah memenuhi bumi. Dan ini cobaan tidak akan pernah hilang, kata Saidina Ali. Ubat jih, ubat corona kon rumoh sakét. Ubat corona kon masker. Peue cit ubat corona uroe nyoe? Tobat. Ci putoe droe ngon Allah, peugah bak Allah bék lé. Seukian lama geutanyoe tatiek-tiek beuh aneuk meutuwah nyoe. Tanyoe hana rasa hadir dalam kehidupan para fakir miskin. Entah dari mana geutanyoe tamuphom Islam. Padahai Nabi adalah orang pertama yang memperjuangkan menghilangkan angka kemiskinan. Man, meunyoe barô jih ya biya kaya-kaya mandum ureuëng sahabat Nabi. Rumoh boton mandum. Kon! Deungon dakwah Rasulullah, deungon akhlak nyang neupeuleumah lé Rasulillah, deungon ilmu nyang neuterapkan dalam kehidupan masyarakat, watée na masa Rasulullah, tak seorang pun dalam dunia ini merasa miskin dengan keadaan hidupnya dalam dunia. Meusidroe ureuëng hana peugah gasien keu masa Nabi. Padahai ureuëng rata-rata deuk. Pakon hana geupeugah droe geuh gasien? Karena yang geutanamkan adalah percaya diri di hadapan Allah. Untuk menerima apa yang diterapkan oleh Allah, geuterapkan lé Nabi dalam kehidupan masyarakat. Geulindungi jiwa ureuëng nyang ka tamong Islam deungon peunoh keuteunangan. Meunoe teungku Islam, saling membela. Watée geukheun bela ureuëng gasien pun tacok rumoh tanyoe tajok keu gobnyan. Kadang ureuëng gasien teungku hana peureulée rumoh. Gohlom teuntée ureuëng gasien teungoh lam rumoh ureuëng kaya. Nyang le takalon, ureuëng gasien watée geujak bak rumoh ureuëng kaya, geudong saboh minggu, woe inan tamong rumoh sakét. Pakon han teungeut geugeuéh. Na si hana meutateuoh pih. Até keuneuk éh, bintéh lagée kaca, malée ya geutanyoe geungieng u sampéng. Deuh droe geuh. Geujak toh ék hai teubiet sayang geuh keu WC. Lah ureuëng gampông meunan. Até keuneuk pajoh bu hana geutu'oh. Ipeuduek bu, ipeuduek simanok, ipeuduek sikin, ipeuduek sendok, han geutu'oh mumat pih. Até yue ibeuet bu meja makan, kan geupeugah mangat geupajoh bak dapu hana biasa. Geuéh han teungeut. Até kaso geuéh meunyap-nyap, hayut geuh. Geuéh lam ayôn geupeugah geubeudôh geutrön teuseumén kayue muat darah geuh. Nyan keuh jeuet, ureuëng tuha han geuduek bak rumoh aneuëk nyang kaya, mangat nyan teupateue trieng keudroe geuh. Kon lagée nyoe keuhidupan, kon inan keuteunangan. Rasulullah beurjeh geupeuaman ata nyoe, dan ata nyan na dalam kitab nyang geuboh nan deungon bab muasyarah, bab muamalah. Perhatikan kehidupan saudaramu. Makanya na nilai dalam Islam. Kiban nilai Islam nyang benar? Di antara nilai keislaman nyang geutanyoe pahami, sudah sejauh manakah kamu mensejahterakan dirimu, menyelamatkan dirimu, keluargamu daripada api neraka, dan sejauh mana perjuanganmu sekarang menyelamatkan saudaramu daripada jilatan api neraka? Étna ka takeureuja lé geutanyoe. Nyoe lagée nyoe nyang geukheun Islam. Kiban nyang geukheun ureuëng Islam? Ureuëng Islam hana menyakiti antara sesama, Nabi neupeugah. Soe ureuëng Islam? "Man salama ikhwanuhu," orang yang menjaga perasaan saudaranya, "bilisani wa bil fi'li." Buet geutanyoe han mengganggu gob, lidah tanyoe han sakét até gob, tetangga geutanyoe akan aman deungon geutanyoe. Zainal Abidin neupeugah, "Kalau kamu ingin melihat Islam seseorang, jangan kau lihat di mana letak ibadatnya." Bék takira lé geutanyoe ureuëng nyang awai-awai jak u meuseujid nyang ka béreh mandum. Kon gu, geuniang nyang ampli na geuikat. Awai geujak, ladôm. Pakon tapeugah meunan, kon tatudoh gob. Hai siat ai tamong bak koran gadôh ampli u meuseujid. Ka gadôh céléng. Nyan awak jak iktikaf, iktikaf lam meuseujid poh-poh 3 malam lawét nyoe han tajeuet peucaya. Kon inan nilai Islam. Kon bak le geuseumayang tahajud, kon bak jeumot geuseumayang duha, kon bak le geupuasa, kon inan nilai. Nyan nilai keu pribadi, tetapi Allah tidak menilai atas nama pribadi. Innallaha yanzuru ila qulubikum. Allah geukalon keu até ureuëng ibadat. Sekian lama geutanyoe taibadat, bagaimana sikapmu sekarang dengan saudara-saudaramu? Göt Islam sidroe-droe ureuëng watée ka geungieng, watée ka meurusan ngon udeb gob. Adakah gobnyan peumarah? Adakah gobnyan pembenci? Adakah gobnyan penyabar? Adakah gobnyan orang yang punya kasih sayang? Inyan soe tukang peugöt? Ibadat, Teungku. Meunyoe taseumayang meulimpah jeumot, akai meulimpah brok, nyan pih tanyong lom, "Idroe ku na sah kuseumayang peue hana?" Hai na kuturi seumayang, na kutôp aurat. Man pakon até hana khusyuk? Pakon ma han tem khusyuk? Karena bulu keu donya. Meunyoe geutanyoe le that peue tahawa lam donya nyoe, euntak ngon maté mama tahan khusyuk seumayang. Meutamah-tamah masalah. Maka nyang geuatô lé Rasulullah, wajar Teungku, beungéh geutanyoe uroe nyoe. Watée na kafé dijak peuhina Nabi Muhammad. Siapa itu Rasulullah? Orang yang telah menampakkan kebenaran. Maka jangan berhenti bersalawat. Meunyoe tanyoe sayang keu Nabi, ci peubuet laju bacut-bacut. Peue tapeubuet ubé-bé ék. Bék takeubah seumayang, nyan wasiet Rasulullah. Bék tameudawa, tasayang keu aneuk yatim, jaga fakir miskin, jaga seumayang teupat watée. Meunyoe geutanyoe sayang keu Nabi, beginilah pembelaan yang sebenarnya. Kalau seandai jih tanyoe ureuëng Islam, mandum saban tateurimong amanah Rasulullah, tak seorang pun kafir berani menginjak-injak Islam. Tidak akan pernah ada dalam dunia nyoe orang yang menghinakan Islam, baik dari luar, apalagi ureuëng Islam itu sendiri. Tetapi kenyataan uroe nyoe kon, i Nabi geupeutamong tanyoe dalam tauhid, geuajari geutanyoe. Siapa Rasulullah? Adalah orang yang telah memberi cahaya dalam hatimu. Setelah itu beliau menjaga dan selalu mengawasi pergerakanmu. Siang dan malam Rasulullah neurok ie mata, neumohon bak Allah, "Ya Allah, aku telah melihat ganasnya neraka. Jangan biarkan, ya Allah, umat lôn rhot dalam neraka. Ya Allah, meunyoe na umat lôn dalam neraka, lôn cukup keucewa aku, ya Allah. Pakon Nabi geukheun ata nyan, pajan geukheun? Bak saboh watée Rasulullah bermunajah dengan Allah. Neukalon nilai-nilai pergerakan Rasulillah. Nabi beutôi-beutôi gaséh sayang Nabi keu umat tulus. Nabi sibuk watée geukalon sahabat dalam peperangan, geujak peusapat manyét keudroe. Óh lheueh nyan nyang sehat-sehat neucok lé Rasulullah neusampôh darah. Óh lheueh nyan Nabi droen sendiri neujak lam prang, uroe malam geulapor bak Allah, "Ya Allah, jangan sia-siakan perjuangan hamba-Mu, ya Allah. Nyoe umat lôn. Aneuk-aneuk ka syahid, aneuk-aneuk ka yatim, ya Allah. Bék neusia-siakan." Dudoe geupeugah lé Allah, "Meunoe mantong Muhammad jih." Nyan nan tuja tanyoe bak ayat, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Meunoe mantong Muhammad. Untuk umat droe keuh. Ateueh nama umat gata Muhammad, bék lé lôn uroh ilôn. Gata meunyoe memang beudub nan sayang keu umat gata, maka umat gata tauroh keudroe tanyoe. Bék lé lôn uroh ilôn. Kiban nyang kheun gata Muhammad keu umat gata, inong dan agam lagée kheun gata. Meunyoe kheun gata syeuruga bandum, tacok taintat yoh na peue-peue Muhammad. Cit lôn peuna nyoe keu gata. Nyan ban Allah Taala na bahasa nyang leubeh meuhai bak bahasa nyoe. Allah Taala geutawarkan bak Nabi Muhammad tanyoe nyoe bak keuputusan Rasulullah. Karena Nabi neubuktikan cinta, Allah Taala memberi harga. Muhammad, ubena urusan umat gata pulang bak gata, lagée kheun gata, lôn hana lôn protes. Jadi geukheun lé ureuëng nyang salah muphom, berarti rayeuk Nabi Muhammad ngon Allah Taala, kamoe mang lom droe. Tiah nandong deungoe bakée droe meulayeue. Ngon simak beugét, bék tinggi-tinggi. Bék lalée nam puacam. Rasulullah keu Nabi, Allah Taala keu Nabi Muhammad, hamba nyang neupiléh, nyang neugaséh. Nyan bahasa cinta antara cinta dengan yang dicintai. Ha, gét tanyoe sit, gét tanyoe i rumoh sit. Ha, sigohlom na aneuk miet mantong dua teuk. Nyan dumpeue béré. Peugah lé ureuëng inong, "Ba, bék tameugon uroe nyoe jeuet. Kiban galak gata cu adék." Nyoe, sabab gohlom na aneuk miet, meunyoe hana ka klok lam tanoh jih kacok. Tanyoe siat sagai lhab-lhab. Kareuna tameukawen meukeulheueh, bék hana muoh ngon gob. Meuawai-awai. Ha, keuna foto bak Facebook. Ya intat ngon bicak keudroe, kiban intat itu lagée nyoe. Jadi ka unik-unik that, ka brat that. Ngon grek intat itu. Ngon grek, ngon grek tu, ngon grek angko anu. Ha, ya, takalon, nang takalon bak, hai kai tuléh bak Facebook kan. Mai tanyoe na api, nyang mé teukeudi peugah keupeue gak kheun keu geutanyoe, teuma nyan kan galak-galak geutanyoe, na meudeh bèk pi bak Facebook. Ataupun bèk deuh bak Facebook geutanyoe. Ha, nyang taneuk peugah pakon sampai tingkat nyan. Meunyoe peureulèe viral, bèk lagèe nyan. Meudeh ju na cara laén, bèk meunan. Ha, linto barô sôk ipeucok-peucok. Teungku imum, igat nyan mé lham, mé seukrôp. Amumang teungku imum. Lagèe kon nyang intat-intat tantang keunak tanong ureueng lam hujurat. Nyan ka lewat canggih. Ka lewat that. Bèklah meunan-meunan that, hana gèt. Hi kan perkawinan nyoe ka sebatas lelucon. Berarti hana lé nilai Islam nyoe. Islam uroe nyoe hana nilai lé, ka sebatas permainan. Maka 'oh watèe Allah Taala geutawarkan bak Nabi, peue geukheun lé Rasulullah. Rasulullah fatana, "Meunoe ya Allah, kon meunan cit. Lôn ya Allah, bèk neujok urusan umat lôn bak lôn. Kareuna lôn nyoe hamba Droeneuh. Lôn nyoe neucipta ya Allah, lôn nyoe makhluk. Aku ini adalah hamba-Mu, aku ini utusan-Mu. Tapi aku sangat sayang kepada mereka, ya Allah. Droeneuh Tuhan yang menciptakan mereka. Gaséh sayang-Mu tak akan ternilai batasannya. Meunyoe gaséh sayang lôn, ya Allah, ilôn na bataih. Ék noe, ék lôn peulaku. Tapi Droeneuh, ya Allah, leubeh daripada lôn." Dudoe peue geujaweueb lé Allah, "Muhammad, meunyoe lagèe nyan gata peugah, maka aku tak akan pernah mengecewakan dirimu. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Aku berikan apa yang kamu minta dan aku ridha kepadamu, wahai Muhammad." Nyoe dub sayang Nabi keu geutanyoe, mantong nyoe-nyoe kon ni teuh. Nyoe bèk na lé, Teungku, bèk lé tapeuweueh Rasulullah. Weueh that Nabi, malèe that Nabi singoh uroe kiamat. Watée geusidang geutanyoe, geusidang meulintée geutanyoe tan seumayang. Geusidang cucoe geutanyoe uroe malam dalam maksiat. Nabi geudong di sampéng geutanyoe, geutanyong lé Allah, "Muhammad, nyoe nyoe umat gata?" "Nyoe, ya Allah." "Kiban cara sampai dub-dub noe salah, Muhammad? Peue gata nyoe hana taamanahkan nyang bahwa kon lagée buet awaknyan?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Ya Allah, ka lheueh lôn peusan, taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tazillu abada." Telah Aku tanamkan dalam jiwa mereka itu, Aku telah mewasiatkan bagi mereka, ya Allah, jangan pernah mereka lari daripada aturan-Mu, ya Allah. Aku tinggalkan bagi mereka dua benda yang sangat berharga. Geulantoe lôn, ya Allah, na lôn keubah Quran. Geulantoe lôn, ya Allah, na lôn keubah amanah, na hadis, na aturan nyang ka lheueh lôn peugah dan ka lheueh lôn peuingat awaknyan. "Lau tamassaktum bihima lam tazillu abada." Meunyoe awaknyan jitem jaga aturan nyang na bak dua macam nyang nyan, ya Allah, awaknyan selama-lamanya tidak akan pernah tersesat dalam dunia. Tapi, ya Allah, kiban lôn peugét, ya Allah? Kiban lôn peulaku, ya Allah? Nyoe uroe nyoe ka lagée nyoe, ya Allah. Kon meunan, ya Allah, demi keu lôn, ya Allah. Bék brat that neupeusalah umat lôn. Neupeugah lé Allah, "Boh cok peureuban ci peuduek. Cok seureuban ci peuduek lom." Neusuet lé seureuban Nabi, hana pernah Rasulullah deuh ôk neumeunan-meunan. Tapi lam blang padang mahsyar Nabi geusuet kupiah bak geujaga marwah tanyoe. Namphok. Uroe kiamat cukôp tarek uroe. Rasulullah geusuet kupiah, neusuet seureuban, neupeuduek di ateueh céng, ngat meunang geutanyoe. Geupeuduek céng sigoe-goe sapo. Teutapi meunyoe dubnan ka geubantu lé Rasulullah hana mampu cit, hana meunaikkan angka grade keubaikan geutanyoe hana tamah ié. Nabi nyang na neumo breb-breb rot ie mata. Geutanyoe hana weueh deungoe. Aneuk tanyoe uroe nyoe sapeue tai peubuet hana weueh teuh. Aneuk tanyoe nyang sibok singoh uroe kiamat adalah Rasulullah. Maka meunyoe beutôi geutanyoe sayang keu Nabi, ci jaga peurasaan Rasulullah. Ata nyang teujadi lawét nyoe, bék taikat hubungan, bék tabantu. Kaphé lheueh dikheun keu Nabi tanyoe, ipeuulok-ulok Nabi tanyoe. Itanyoe droe teuh pribadi han tagambah wajah Rasulullah. Adakah tidak ada pelukis dalam Islam? Adakah hana ureuëng Islam nyang carông melukis? Jangan pernah katakan tiada. Jai that pelukis-pelukis mancanegara, internasional, nyang go lukisan gobnyan beutôi-beutôi, jeuet geupeulaku. Tapi dalam Islam kita dilarang menggambarkan wajah Rasulullah. Kenapa? Karena Rasulullah makhluk paling sempurna. Dengan gambar apapun tidak akan pernah terjawab. Allah sendiri hantom geuhôi Nabi Muhammad deungon nan Muhammad. Sabe-sabe Allah Taala geuhôi dalam Al-Quran, "Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul." Meunyoe keu Nabi Adam, "Ya Adam" ju. Keu Nabi Ibrahim, "Ya Ibrahim." Kepada Nabi Musa, "Ya Musa." Kepada Isa, "Ya Isa ibna Maryam." "Ya Zakaria, ya Yahya." Langsung nama geuhôi. Yakub. Tapi keu Nabi Muhammad, "Ya ayyuhar rasul." Wahai penutup para rasul. "Ya ayyuhan nabi." Wahai nabiku, nyan lagée nyan Allah Taala neuhormati Nabi Muhammad, tapi na kaphé limpah jak peugét nyang kon-kon keu Rasulullah. Wajar sakét até. Meunyoe memang lagée nyan, boikot produk mereka. Droeneuh nyang ka leubeh awai neucok ata nyan neubloe, bék lé neupeubloe, dan bék neuboh neucacah-cacah neujak teut. Jadikan ata nyan untuk seudeukah, bah geupajoh lé ureuëng laén kareuna ata nyan haleue. Meunyoe tapeubloe teungku, berbahaya. Berarti kaphé nyan ianggab. Nan tukang kaphé beuhôi peulaku. Itu peue lé kaphé tanyoe hana keukuatan. Pakon hana keukuatan tanyoe ureuëng Islam? Mandum tanyoe bangai uroe nyoe. Seluruh dunia uroe nyoe, pat nyang na ureuëng Islam, ureuëng Islam ék diatô lé kaphé. Kenapa? Karena kita tidak pernah bangkit. Karena geutanyoe ka tergantung dengan manusia, sehingga lé geutanyoe hana mampu bergerak dengan pribadi-pribadi. Maka di Bayeuen nyoe lôn malam nyoe lôn ajak, syedara meutuwah, hana le aneuk yatim nyang sagoe geutanyoe. Cuman 33 droe. Nyoe dub noe ramé ureuëng droeneuh. Bék lé trok su bak punyueng lôn. Meunyoe hana, hana kujak lé keunoe. Meunyoe hana neujok breueh, paleng kureueng saboh sak kawai. Nyoe dub ramé keunoe. Mangkiban cara, Abiya? Dari malam nyoe meuripée-ripée péng. Dari malam nyoe geutanyoe beuna kas, beuna kas bulanan teuk. Jaga lé sidroe ureuëng. Percayakan saja kepada siapa-siapa. Andai kata ureuëng nyang sulet ipuplueng péng aneuk yatim dan bék lé saling mencurigai. 5.000 mantong neukeubah sibuleuen. Droe 5.000, lôn 5.000. Meunyoe memang ilôn hawa lôn buroh lôn, neujok nomor rekening meunyoe ka neupeugét. Meunyoe ka neupeugét untuk ata nyoe, neupuroh lôn. Dang-dang na simpanan droe teuh. Neukirém nomor rekening droe. Padub sapo pakat? 10.000 sibuleuen. Lôn dari Jeunieb kukirém péng droe. Neupeuingat. Keupeue tajak bela awak nyoe? Bék jeuet keu peungkhianat. Nyoe aneuk nyoe singoh icok i gob beuh. Ureuëng-ureuëng gasien nyoe icok i kaphé. I kaphé beuh di lanya geutanyoe, iteupeue tanyoe hana tajak lawan. Peue sabab? Syara tanyoe le that ka tajanji. Ibi keureuja, ibi péng, ibi makanan. Dan syedara geutanyoe uroe nyoe ka sayang keu jih. Pakon? Karena ka mutang jasa. Kok bisa ureuëng Islam mutang jasa deungon musoh? Pakon geutanyoe bisa berutang jasa deungon kaphé? Karena hana ata droe teuh. Pakon hana ata droe teuh? Kabéh tabah nyang geukeubah lé nek teuh, nyang ka lheueh geukeubah lé Rasulullah, han tatueng lé. Maka dalam hal nyoe berbahaya bagi geutanyoe. Kon bahaya pura-pura, beutôi-beutôi berbahaya bagi akidah aneuk geutanyoe. Ikirém bajée nyang teuhah aurat, bék lé neubloe cupo. Hai aneuk meutuwah, hai aneuk dara meutuwah, hana meutamah tari geutanyoe deungon talawan Allah. Hai aneuk muda meutuwah, han meutamah gagah geutanyoe ngon talawan Rasulullah. Nyang na hina geutanyoe donya dan akhirat, mama teuceulaka singoh. Ateueh nama pakaian nyang bertentangan dengan sunnatullah nyang geugalak lé Rasulullah, bék lé ipakée lé aneuk geutanyoe. Aneuk manyak dari ubit nyan tatuka pakaian, bacut-bacut, cit hana reuncana ubah nyang ka ubé buet. Meunyoe tanyoe sayang keu Rasulullah, apapun akan geutanyoe lakukan. Kalau kita sayang kepada Nabi, meunyoe tanyoe na tangieng Nabi deuk neuh bak geupeuna makanan keu sahabat-sahabat nyang gasien, mungkin Teungku han brok akai geutanyoe. Man pakon tanyoe hana teurumpok ngieng tapeugah nyang ka jeuet lagée nyoe. Kon, seubeutôi jih tareumpok ngieng. Kon ngon mata, ngon até. Nyoe keuh nyoe Nabi nyang geuklik sabe-sabe. Na ureuëng nyang sayang keu lôn, neupeugah Nabi. Na manusia yang sangat cinta kepada lôn, tapi sayang mereka datang setelah aku tiada. Nyoe keuh geutanyoe. Ramé that ureuëng mantong geuklik. Padum na goe geutanyoe na pernah taklik watée tabayangkan kehidupan Rasulullah. Dari lahé neuh dalam keuadaan yatim. Gohlom gét rayeuk barô umu 6 thon, Rasulullah ka meuninggai mak neuh. Umu 8 thon geupeutimang meuninggai nek. Dari umu 8 thon geucok lé apa neuh, lé apa cut neuh, geumé ban saboh nyan. Hana teubayang bak geutanyoe mantong. Pakon han teubayang? Le that masalah, Teungku. Tanyoe taneuk peugét mulod, na syara tanyoe nyang saban bahasa. Padahai syara teuh lom, ka ipeugah hanjeuet khanduri mulod, ipeugah bid'ah. Idroe ku teujalok, kok awaknyan na icok péng bak awak jih. Teujalok. Nyoe, thang na ibayeue. Sehingga mati-matian dimeugleng-gleng gaki. Ikab igoe ipeugah, ureuëng peugét mulod asoe nuraka. Allahu Akbar. Apa yang kalian inginkan, wahai saudara kami? Pakon beuhe that ureuëng droeneuh peugah syedara dalam neraka, nyang padahai kadang-kadang neraka nyan darah ureuëng droeneuh. Sama teuma mandum. Meunyoe memang na salah, ci duek peugah beugét-gét. Karena geutanyoe ureuëng awam, hana malem geutanyoe. Nyang peureulée tameupake kan sabe keudroe-droe teuh. Sama-sama kheun usalli fardal maghribi salasa rakaatin. Keupeue tameupake? Sama-sama takheun usalli fardal subhi rakaataini mustaqbilal qiblati. Sama-sama geutanyoe taseumayang suboh dua rakaat. Pakon uroe nyoe geutanyoe ka beda alamat? Seolah-olah óh watée tapeugah haba lé geutanyoe, syedara geutanyoe nyang peugét maulid, berarti jai that-that nyang tamong dalam neraka. Sebenarnya nyang peureulée ureuëng droeneuh sampaikan peue? Kalau seandainya beutôi ata ureuëng droeneuh peugah, coba peugét seminar. Nyoe kamoe nyoe siap meujak. Nyoe kamoe nyoe masyarakat nyoe siap meujak. Tentukan lapangan mana. Pat teumpat, peue uroe, poh padub, ngat tapeugét peungumuman. Mé kitab ubé sép, meunyo han sép tabloe, tameuripée-ripée péng. Dalil tamita. Nyang bèk, gara-gara tanyoe meudawa, kafé meutamah bahagia dikalon geutanyoe. Peue han sép, nyang tukang seurang Islam seucara membabi buta Kanada. Nyang seurang Islam seucara membabi buta Denmark. Nyang menyerang Islam seucara membabi buta Swedia. Prancis ka meurajalela. Berulang kali. Nyang ka jeuet hana meu'ah. Ka lheueh ibeudôh duta-duta nanggroe. Ijak lakée meu'ah bak ureuëng Islam. Meunyoe nyang di Mesir ijak bak Syekh Ali Jumaah, óh lheueh nyan ijak bak Syekh Al-Azhar. Iyue peumeu'ah keudéh, bék lé geupeugét peungumuman boikot. Peue geukheun? "Sampai dengan ajalku tiba, tiada maaf bagi mereka. Siapa pun dia yang menyakiti hati Rasulillah, lôn akan tersakiti." Dudoe na ureuëng laén, sang rot awak nyoe idong. Kon meunan, Nabi até na ureuëng lakée meu'ah, peumeu'ah. Hai, kon bak Nabi, meunyoe peureulée lakée meu'ah, jak u Madinah. Tanyoe nyoe kon Nabi, umat Nabi Muhammad. Kon nyang geutanyoe meurusan ngon Rasulullah. Meunyoe peureulée lakée meu'ah, jak bak kubu Nabi keudéh. Bék keunoe, bék bak geutanyoe. Rasulullah ateueh nama pribadi sabe geupeumeu'ah. Meunyoe na ureuëng iteunak Nabi ateueh nama pribadi, ikheun keu Rasulullah ateueh nama Muhammad bin Abdullah, Nabi selalu tersenyum. Lagée contoh, na Yahudi buta nyang tadeungoe dalam seujarah. Na Yahudi buta tadeungoe dalam seujarah masa Rasulullah, ijih uroe malam begitu beungoh, begitu bai teubiet mata uroe, iteupeue ka seng-seng, nyan ka ibleuet. Phon jaga teungeut iteunak Nabi, sampai teungeut ilom baru ipiôh. Meunyan nyan wée-wée ni iteunak Nabi ti. Lala lumpoe iteunak. Muhammad pulan, Muhammad pulen. I Nabi peubuet geuh, tiep beungoh geucok ruti geupeubicah gak bi keu Yahudi nyan. Geutanyong lom, "Na brok akai Muhammad cupo?" "Brok that-that." "Dubna na brok, hana kuteungoh peugah." "Dubna hana teungoh peugah, sang-sang mutah ku." "Ma hana kau mutah neulom, hai kok peugah haba ngon kah." I Nabi geubi jih ruti, geurelek-relek keudroe galak. Hana beungéh keu Rasulullah. Karena jih nyan buta hana ituri Nabi. Punyueng hana trang lé. Hana beungéh keu. Tapi meunyoe Rasulullah iteunak ateueh nama Nabi, iteunak Muhammad bin Abdullah ateueh nama Rasul, ateueh nama Nabi Allah, Rasulullah geupeugét prang. Pakon na prang? Karena ditulak agama Allah. Pakon na prang? Karena dicaci Nabi ateueh nama Rasul Allah. Berarti mereka sedang menyerang Allah. Mereka sedang menyerang aturan Allah. Makanya Nabi geuasah peudeueng geupeugét prang. Bék beurangkaho. Na jak ék blah nan pucôk alue peugah haba kèk-kèk sapeue meugalak teutai. Nyan bék beungéh na ureuëng pucôk alue meuka kukheun ju cara tidée na. Toe-toe dua teuh. Pucôk alue nyan toe ngon jinie ben treuk nan deungoe lé ureuëng droe ya biya nam pocap. Meunyoe ateueh nama pribadi Nabi meu'ah. Itanyoe iteunak lé ureuëng ateueh nama pribadi. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Na ureuëng iteunak tanyoe ateueh nama pribadi. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Maafkan. Bék sakét até droe, bék dam. Na ureuëng sakét imeung pép-pép ikheun barangkapeue geutanyoe, peumeu'ah. Tanyoe umat Nabi Muhammad. Pribadi beuh. Ateueh nama pribadi, nyan meu'ah. Tapi meunyoe ka ateueh nama iman, ateueh nama agama, ateueh nama marwah Islam, geuyue suet darah, wajahidu fi sabilillah bi amwalikum dan lain sebagainya. Kon Teungku agama nyoe mudah-mudah that. Kheun lé Syekh Al-Azhar, "Bagiku tiada maaf." Teukeudi meunyoe meu'ah, ilôn pribadi ku hana meu'ah, keucuali dimeuucab dua kalimah syahadat. Itamong lam Islam, meu'ah. Presiden Erdogan ijok jaroe lé si Kron bangai geutapih. Hah? Presiden Perancis lam kawan ramé. Ubena presiden-presiden antar benua meureumpok minggu baroe. Teungoh karu-karu nyoe. Presiden Turki geutreun bak peugah haba, ibeudôh si Kron, ijak mumat jaroe. Ia hana geurudah, ia babah. Peue geukheun? Haram tanganku menyentuh tanganmu. Aku malu nanti pada hari kiamat, Rasulullah Muhammad kekasihku tidak mau berjabat tangan denganku. Karena kamu, tangan kamu najis bagi kami. Hana kumeu'ah desya ngon kah sampai ngon maté, kumeu bahasa tanyoe. Jaroe kah najis. Meunyoe kumeu'ah jaroe, meunyoe kumumat jaroe ngon kah, weueh that Rasulullah. Lôn kon ngon kah reuncana keuneuk mumat jaroe, keuneuk mumat jaroe ngon Rasulullah. Takot meunyoe kumat jaroe kah, Rasulullah singoh han geutem mumat jaroe ngon lôn. Nuraka pajoh. Soe kheun? Erdogan. Mai presiden tanyoe hana kheun teupeu ya. Nah. Iroe kok ka malam baroe, kok kupeugah ka malam baroe that. Nyoe na meuhi sehat kubacut lé kungieng Pak D baroe that. Kukalon Pak D Jokowi geukah tiga rab patah miet geupéh. Pakon sakét até geuh keu presiden Perancis. Geupeugét rapat mendadak ban geungieng ngon kakon lé nyoe. Geubeudôh Pak D, geucok miet, geuhôi menteri-menteri, geudajeue presiden Perancis, peue nyang teupeu lam lidah geuh. Geukab igoe. Até kungieng bak apé kan, rara habéh paket, kutamah lom. Nyoe. Nyan droeneuh Nabi ka meulaén, ilôn nyang nyoe, nyoe pih. Ilôn nyang nyoe bak nyoe. Walaupun na ureuëng peugah, nyan politik, Abiya, adat politik pih na. Na awak laén, awak politik cit, tapi hana peugah sapeue. Itanyoe uroe nyoe meunoe, beucarông bacut. Donya ka 2020. Atas namanya mendukung Islam secara zahiriah, bisa membawa senyuman bagi ureuëng Islam. Alhamdulillah. Hebat. Dan kan tipu aku, baroesa Pak D na geupeugah mulod, nan teupeu droeneuh. Idroe ku na undangan, na keurumpok jah. Nyoe na undangan deh gini, menyambut 12 Rabiul Awal di Istana Negara. Pak D geumat miet geupeugah haba, "Marhaban ya Rasulillah." Treb geupeugah haba. Semoga dengan acara-acara, dengan memperingati Maulidan Nabi Muhammad, sang pembawa rahmat bagi semesta alam, COVID-19 segera berakhir dengan rahmat Allah yang Maha Kuasa. Göt kusimak, kurekam, kuhafai. Nyang ka talôn kheun, ata geukheun Pak Jokowi. Artinya, nyang iya, ya. Tanyoe nyoe ka rayeuk. Tanyoe bèk ipugrob-pugrob. Teubleuet geutanyoe keu ureueng buta. Bèk iteupeuba, itanyoe bèrèh mandum. Ha, teupeue ka icilok jaroe lampu ulôn teudong. Teupeue sigoe ka ijo nan mata teuh. Beucara. Maka dalam hal nyoe, dalam peukara nyoe, siapa pun geutanyoe uroe nyoe, kita umat Nabi Muhammad di mana pun berada, nampakkan kekuatan. Jangan lagi saling menyalahkan. Nyang paleng rayeuk uroe nyoe teujadi, nyang takalon dalam kehidupan tanyoe masyarakat uroe nyoe. Masyarakat Islam hari ini sudah sangat berat untuk memaafkan orang lain. Artinya, dendam terlalu besar dalam jiwa. Akhirnya, kekuatan tidak pernah ada. Tanyoe na cara untuk saling peusalah-peusalah. Geutanyoe salah tapeuduek beunci. Padahai geutanyoe selalu terbaca dan na tabaca. Nyoe keu nyoe teungku peureulèe media beupositif. Itanyoe geuyue meungon bak Facebook nyan deungon ngon-ngon nyang positif. Baca nyang gèt-gèt, bèk tacok nyang negatif. Bèk tacok nyang jeuet keu desya. Sering teungku terbaca na syedara-syedara tanyoe nyang selalu memposting tentang perkara-perkara baik dan geupeugah miyueb, "Saya bukan orang baik, tapi saya senang dengan membicarakan kebaikan." Lôn kon ureueng gèt, tapi lôn ka tagèt-gèt nyang galak lôn. Neumeudoa lôn beugèt. Nyan na ureueng geujak buli, geujak kheun barangkapeue. Ah, ka peugèt status malém, ah. Sang HP kah ka ipakèk jilbab, ah. Nyan tutoe. Berarti nyang gèt beumeuiblih sabe-sabe. Beumeujén. Imam Syafi'i pernah geunaseuhat murid, Syekh Yunus Abdul Al-A'la. Di antara nasihat Imam Syafi'i kepada murid, "Wahai Yunus, aku pesan padamu, bencilah terhadap kemaksiatan. Jangan engkau membenci orang yang berbuat maksiat. Karena dalam Islam kita diperintahkan mengobati penyakit, bukan menyerang orang sakit. Na muphom? Tanyoe mazhab Syafi'i. Naseuhat Imam Syafi'i cara meuudeb ngat bék karu-karu nan teuh. Geukheun lé Imam Syafi'i bak aneuk murit geuh. Nyang ka rayeuk ka malém. Hai Yunus, bencilah kemaksiatan. Jangan kau benci orang berbuat maksiat. Kita diperintahkan mengobati penyakit, bukan menyerang orang yang lagi sakit. Nyang geuyue peugadôh buet maksiet, bék tausé ureuëng peubuet salah. Meunyoe tausé ureuëng peubuet salah, berarti geutanyoe ka tan tateurimong peurintah Allah. Allah neupeugah, "Beurangkasoe nyang peubuet salah daripada hamba Lôn, Lôn jok peurintah, tubu ilallah taubatan nasuha." Kamu telah melakukan dosa, maka bertobatlah. Allah geuteurimong meunyoe dilakée meuáh. Tanyoe sabe keudroe-droe teuh ka tapeugét masalah. Nyoe Teungku nyang gura. Maka watée tapeugét peuraturan gampông, watée taneuk tatuson kanun gampông, bék meunan-meunan laju. Lheueh tapeugét peuraturan, ci jak ngieng bak teungku ilée. Na ureuëng malém lam sagoe geutanyoe. Ramé abu-abu inoe bak geutanyoe. Ci tangieng beugét-gét. Lagée nyoe aturan abu di gampông. Ék na meukaleueng ngon aturan agama. Toh nyang geupeugah meukaleueng, patéh ata geuh nyan, keubah ata geutanyoe, walaupun nyan keuputusan rapat. Pat nyang ka seupakat tapeujak aju ilée bacut-bacut. Bék na salah peundapat, ata-ata nyang ka pakat teungku hana jadeh lé. Nyoe hana hayeue geutanyoe. Dalam kaedah tanyoe tapeujak agama nyoe, tapeujak udeb tapeuseulamat droe donya dan akhirat. Wa'mal fi maktafaqna, watruk makhtalafna. Kerjakan di mana yang telah kita sepakati. Pat nyang ka cocok peubuet laju. Nyang hana cocok keubah ilée. Tanyoe taneuk peugét masjid. Nyoe meunan Abu Syik, ya? Ha, ka tinggai gobnyan. Tanyoe nyoe teungoh tapeugét masjid. Gamba ka lheueh na. Dan ka tamulai peugét peuletakan batu peurtama. Nyang pakat geutanyoe peue uroe nyoe? Peuluwah masjid, tanyoe nyan. Reuncana geutanyoe tapeuluwah masjid. Bék dawa bak lumbôi busoe, bangai that nyan. Busoe tanyong bak utôh. Peue busoe ulier, peue kon busoe ulier. Pulang bak hak, bak ahli maséng-maséng. Óh lheueh nyan na ureuëng peugah, nyoe tapeugét taméh 60-60. Na ureuëng kheun, kureueng lagak, kureueng gagah, tapeugét 80-80. Hana cocok meunurot geutanyoe ureuëng duek rapat, peue 60, peue 80, ci tanyong bak utôh, nyang mangat neukeureuja padub. Nyoe barang, nyoe péng, nyang cocok padub. Meunyoe tapeugét 80-80, padum boh taméh asé, meunyoe tapeugét 60-60, padum boh taméh asé. Kheun utôh, hana tapeubuet leubeh le. Hôi lom. Meunyoe tapeugét dubnoe, nyoe dubnoe teudong taméh. Meunyoe tapeugét ubé noe, nyoe keuh dubnoe na taméh. Geutanyoe peureulée bagah lheueh, ataupun taneuk keubah utang keu aneuk cucoe. Ci ngieng soe nyang seuhat. Ata nyang gohlom seupakat, takeubah ilée taduek rapat lom. Nyang ka pakat, uroe nyoe peue pakat? Peugét masjid, peugét jih ilée. Nyang gohlom pakat peue? Masalah modern bacut sapat. Nyoe kiban tapeugét rawét. Meutameh gohlom idong, peue sibok ngon rawét, mumang deh. Hah? Oh, nyoe ka tuwoe pulo. Panitia nyang hana tau peuingat, hana loading pulo nyoe. Ah, panitia tulông bantu lôn dah. Ah, tameudoa malam nyoe karena beuklam hana gét seb. Nyoe adak jeuet beuseb inoe. Beuseb inoe i Bayeuen. Ah, sebagaimana nyang ka neudeungoe-deungoe bak streaming ataupun bak neubaca-baca bak media, na rumoh dua boh teungoh tapeugét, rumoh BMU, rumoh mualaf di Aceh Selatan. Di daerah Labuhan Haji Barat nyang ka tatanggong jaweueb uroe nyoe bak BMU, WPU Peduli Umat. Meunyoe inoe Aceh Timu nyoe hana meujamé lé BMU le that ka tapeugét rumoh. Artinya leubeh le di Aceh Timu tabandeng ngon di Bireuen. Di Aceh Timu ka beulasan rumoh, meunyoe i Bireuen mantong puluhan. Walaupun lôn selaku ketua umum ureuëng Bireuen. Artinya, meunyoe le membutuhkan daerah nyoe, ka keu daerah nyoe tapeugét. Walaupun gohlom ék tapeugét, pane péng, nyoe ka lagée nyoe lôn mita péng. Meunyoe barokon tanyong-tanyong ureuëng péng bu nyan pane péng ilée keu seumeugét. Nyoe malam nyoe mak lôn peusapat péng bak droe. Maka keupada tim tulông jak siat, padub treuk han sép Abiya, baru na péng daerah 92 juta. Peureulée péng 116 juta. Beuklam na itamong péng leubeh kureueng 3 juta. Meunyoe teukeudi na syedara lôn inoe lam kawan nyoe, ureuëng droe na mudah raseuki geubri lé Allah, neubantulah mualaf nyoe. Itanyoe galak keu ureuëng nyang i luwa Islam beu itamong Islam, trok até trok lam Islam ka hana soe tanggong jaweueb. Nyoe nyang biasa that teujadi. Bak tapakat gob tamong Islam ka buet teukeudi, watée ka itamong ka deuk-deuk droe. Nyoe nyang cukup bahaya. Nyang keujeuet reuloh Islam kan buet geutanyoe. Awaknyan sigohlom itamong lam Islam, ideungoe-deungoe Islam béreh. Ureuëng Islam gét-gét that akai, geutanggong jaweueb teuk, han deuk teuk. Uroe phon teungku na ureuëng jok seudeukah. Nyan pih meunyoe itamong Islam lam kawan ramé. Tapi meunyoe itamong Islam pribadi-pribadi, irumpok ijak mita sumbangan teungku, payah ijak mita surat ilée, ijak mita sumbangan lam gampông. Na geutanyoe u rumoh teuh ijak, han tajok. Bahkan na teumpat-teumpat weueh tatangieng, tapi han tajak peugah bak aturan gampông gob. Irang rieb mualaf nyan, ilakée surat pat gampông. Ureuëng tamong Islam teungku keupeue tajak peususah ilée. Oh, tapeugah, iseumeungeut kadang na droe ngon Tuhan, bék brok that até tanyoe keu gob. Nyoe péng duek malam nyoe nyang meurumpok, tameudoa beusép, padum trok han sép, meunyoe han sép le. Berarti nyoe baru na daerah 95, peureulée péng daerah 11, padum, 116 juta. Berarti peureulée péng daerah 20 sekian treuk. Ureuëng Aceh Selatan peunanggong jawab idéh blah deh, bék neupike ureuëng nyan hana geutanggong jaweueb. Ureuëng nyan ka lheueh geuuseuha geuilah daya. Peusapat péng ramé-ramé, dua boh rumoh ka payah tapeugöt. Nyang keujeuet payah lôn mita tiep malam. Nyoe lôn jak lôn dua macam. Nyang peurtama lôn jak lôn angieng aneuk miet nyoe, sira lôn meu'ah desya. Lôn jak mita rahmat Allah, titipan Rasulillah, mengingat han gét nanggroe nyang hana tapeutimang awak nyoe. Óh lheueh nyan nyang keudua, lôn jak galang donasi, lôn jak pakat ureuëng Aceh. Ngat roh tanyoe ureuëng tanggong jaweueb di ateueh mu'allafatu qulubuhum. Dalam Al-Quran, mualaf nyoe geuyue peutimang. Seumoga malam nyoe iteubiet angka gaséh sayang. Teukeudi meunyoe memang neuneuk jok, peutimbangkan syedara meutuwah. Bék neutiek ôn 2000. Malée keuneuk that ngon Allah Taala. Malée ngon Rasulullah. Nabi cukup brat bak geubeujuang. Igob itamong Islam seucara sukarela. Pakon trok bak geutanyoe teungku hana tem tanggong jaweueb. Padahai mualaf nyoe na hak di dalam Al-Quran. Allah Taala nyang peugét. Cuman lé geutanyoe uroe nyoe kan hana teudeungoe peugah. Inilah nampak daripada bacaan analisa ureuëng kafé. Hana galak dikeue Islam. Ipeugah Islam agama yang tidak tahu apa-apa, agama bodoh, agama yang penuh dengan kemiskinan, kelaparan. Kon, ikalon ureuëng Islam rumoh cukup brok-brok. Padahai ureuëng laén nyang gét-gét rumoh han geumeuripée-ripée untuk peugét. Kafé han jeuet ibaca Quran, kafé han jeuet ibaca hadis, kafé hana muphom tentang Islam. Tapi kafir bisa melihat mereka yang belum masuk dalam Islam, mereka membaca akhlak geutanyoe ureuëng Islam. Watée ikalon tanyoe gét, geutanyoe saling peduli, saling menyayangi, ilong bahkan pribadi lôn. Na lumpo lôn uroe nyoe, artinya keupingin lôn, hawa lôn. Lôn keuneuk peusapat sigoe aneuk yatim seuluruh Aceh. Lôn keuneuk ngieng yatim piatu nyoe padum droe. Nyoe teungoh lôn mita ngon. Nyoe teungoh lôn mita ngon. Meunoe, taneuk yue meudoa sigoe bak aneuk yatim nyoe. Gob treb ka tameudoa lé geutanyoe, hana jeulaih-jeulaih. Pakon tameudoa nyoe talakée jih. Nyang keujeuet hana béreh-béreh teuh. Hana cocok tanyoe peugah. Lôn keuneuk peusapat sigoe aneuk miet nyoe, pat nyang pakat peudong peue keu ibi Banda Aceh. Taundang mandum tajak cok, tayue intat, takirém ungkong-ungkong moto. Neumeudoa meucue beukaya ku beuh. Nyoe teungoh lôn mita péng, lôn keuneuk sewa moto kawai. Nyoe dari Kuta Cane, seuluruh Aceh lôn keuneuk mé sigoe, lôn keuneuk peusapat aneuk meutuwah nyan. Peue keudua uroe lheueh, ka keudua uroe. Tapi makanan-makanan nyoe teungoh lôn mita ngon. Dan alhamdulillah, ka na cit ureuëng daftar. Abiya, lôn sekian. Artinya na ureuëng nyang ka geutheun. Tapi até lôn peugah, bék lé neujok uroe nyoe, watée ka jadeh eunteuk neujok. Meunyoe yo neuka habéh, neutitip bak barangkasoe nyang bék neujok bak lôn. Meunyoe neujok bak lôn, takot-takot masalah titipan droe. Na ureuëng nyang ka geutanggong, na nyang tanggong 50 juta, na nyang tanggong 100 juta, Tameudoa beuramé ureuëng trok dan beugeujok ata nyang beutôi-beutôi haleue. Lawét nyoe pih teuneuk teurimong péng le-le nyan ya galak teuh. Kok lagée tamat boh cicak, ah? Kumang jaroe teuleupie that péng. Péng masyarakat. Nyang hawa teuh péng masyarakat. Dub nyang meurumpok. Tabi bu tapeugah khanduri. Nyan Abiya droen raya tahun nyoe, nyan hana pun jak lumpoe han trok, adak han trok pih kulumpoe. Sebab dasar kehidupan daripada mimpi. Manusia nyoe lôn jak-jak lawét nyoe, nyoe ngon lumpoe. Ék ha, ék pu ék, ék pu han, ha ék. Adak han ék lôn jak cit. Sabab ka lôn niet memang lôn peubuet. Lôn keubah aneuk-aneuk lôn ipah, lôn keubah peurumoh-peurumoh, lôn keubah aneuk yatim hidayah. Putra nyang geujok lé ureuëng até lôn jak, lôn puwoe, lôn jok keu awaknyan. Nyang pat jajan keu ikah. Ka ék beuet beuyakin-yakin. Nyang pat jajan, nyang pat breueh, nyang bék kuteupeue ka peugét masalah. Lôn teungoh kujak-jak siat, lôn peugah bak dewan guru, bék susah-susah. Beungoh tanyoe tabeuet. Lôn jak barangkaho teutap lôn woe, insya Allah. Suboh lôn useuha beutrok u jinie, lheueh suboh tabeuet siat. Mandum na hék pajan istirahat, ilôn nyang ka kupeugah kuéh lam kubu iboh. Beu kukuéh inoe donya that trok SMS. Telepon lé panitia nyoe, telepon lé panitia jih, nyoe teungoh kuuseuha bék trok SMS trok keudeh. Meunyoe trok WA ideh nyang kuhan that sinyal, hana ngon tabeulah. Artinya gak pugoe-pugoe teuh lé Mungkar Nangkir. Udeb lam donya nyoe cuma siat, geutanyoe meununggu kapan dipanggil oleh hadarat. Maka sigohlom teulat, hadirkan rasa mahabbah nyoe beubeutôi. Meunyoe beutôi sayang keu Rasulullah, bék lé cara meutuwah tapeubuet maksiet, bék lé tapeumalée Nabi Muhammad. Jaga aneuk keuluwarga tanyoe dalam taat, jaga droe bék rôh dalam desya. Wahai para pemuda, bék lalée keu that adoe meutuwah ngon peurmainan kafé peugöt. Gadôh agama teuh. Dum ureuëng ka pungo uroe nyoe gara-gara bak meudawa-dawa bak han trok pikeran. Gohlom habéh game prang uroe nyoe ka ipeutubiet game judi nyan lom. Memang ureuëng mangat imeu'en chip nyan ipeugah. Meunyoe bloe buntut deuh-deuh, payah kira, payah mita keureutah, mita bloe rukok, peutreun. Peutreun lumbôi. Beuna lumpoe teudeungoe cok uroe lom. Nyan ban di ureuëng bloe buntut, tapi meunyoe nyan mangat. Nyang gura ureuëng-ureuëng tuha ngon beurita bak koran bunoe uroe. Bak koran bunoe uroe, na lakoe igugat cre lé peurumoh kareuna ipeubloe manok, ipeubloe manok ngon iték ma tuan ijak bloe chip. Mangka cukôp paléh. Manok teungoh ikeumarom ka ipeubloe lé meulintée. Pakon ijak bloe chip? Nyoe hai tapike. Keucanduan. Nyoe lawét nyoe pot bungong ureuëng gadôh. Trok bak pot bungong icue. Nyang cue bloe sabé, bloe sabé, nyang cue pot bungong jak bloe chip, bloe chip, putra kai. Adakah sadar geutanyoe uroe nyoe? Tanyoe ka dipeurbudak lé kafé. Lheueh ipeugöt alat nyoe, ipeugöt HP, óh lheueh nyan ipeugöt game nyang jeuet keu maté pikeran. Ikirém ata nyan. Aplikasi jih pré lom. Teutapi untuk bloe nyan hana pré, Teungku. Dijajah geutanyoe hana tathèe. Ridha teuh geutanyoe dipoh lé kafé meusaboh rumoh teuh. Bak tapeulahé aneuk udeb-udeb maté. Bak tamita péng keu jih rab-rab meuninggai. Keu droe teuh tan tapajoh, keu jih tajok, tacuet takue droe tabi keu aneuk. Hai ma, watèe ka rayeuk, ban saboh tatiek lam nuraka. Peue tra kai tanyoe? Pat iduek warah bak geutanyoe? Watèe manyak, tasayang-sayang, taseumanoe, tabloe nyoe, tabloe jih. Watèe ka raya aneuk teuh, ka tacok tatiek lam apui nuraka. Pat iduek gaséh sayang ureuëng syik keupada aneuk? Dai tanyoe salah sayang, dan meunan si awak droe keu nyang ka rayeuk-rayeuk. Beuka sayang aneuk meutuwah keu mak keuh. Lagèe tapeugah bunoe meunyoe tapeugah habéh-habéh, dan le that peue payah tapeugah dan hana habéh malam nyoe. Meunyoe geutanyoe sayang keu ureuëng syik, bèk peubuet nyang kon-kon. Tanyoe nyang ka usia-usia rayeuk bacut, meunyoe memang hana tajak u dayah, jak majlis taklim. Na gurèe-gurèe muda nyoe taék beuet siat. Dari jeuem poh 8 keu poh 9 tajeuet. Óh lheueh nyan taduek-duek meunyoe tajép kupi, tajép kupi siat. Poh-poh 12 tawoe. Nyang tajak poh-poh droe hana faedah keupeue adoe meutuwah. Ka ci pike beubeutôi bacut. Keulalaian nyoe memang sabe na. Bahkan lam Quran ka geupeugah, "Wal asri innal insana lafi khusri." Siang dan malam silih berganti, perjalanan dunia akan selalu terjadi. Nyang na dari uroe keu uroe, thon keu thon, manusia lalée daripada ibadat. Innal insana lafi khusrin. Mayoritas manusia hana ithée ka rhot di dalam nuraka. Keucuali cuma padum droe ureuëng nyang hana rhot geupeugah lé Allah. Illal ladzina amanu, orang yang selalu memperhatikan imannya, wa amilus shalihat, dan mau berbuat amal kebaikan. Nyang keu nyan nyang na seulamat. Nyang keu nyan jeuet keu hireuen teuh. Ureuëng jak bak dakwah, dubnoe teuh, nyoe ka le that nyoe. Nyoe dubnoe ureuëng jak nyoe le that nyoe. Pulai Bayeuen nyoe, gohlom pernah kungieng le ureuëng. Malam nyoe bui saja. Nyoe sipanyang seujarah, berarti nyoe jeuet keu seujarah. Kon jamé lôn inoe ma. Kon jamé lôn, pane jamé lôn masa boh nyan na ku. Lôn kalon, damé daerah nyoe, sering lôn jak-jak. Na lôn ngieng-ngieng. Pakon meunan? Mungken geutanyoe terlalu lelah. Masyarakat geutanyoe rata-rata petani, buruh gasa, hék. Cuman padum-padum droe sagai nyang hana hék bak buet, tapi rata-rata geutanyoe ureuëng hék. Nyang keu jeuet keugiatan apapun, kadang-kadang lambat bak tertangani, tetapi nyoe bék lé meunan. Ka hék tatamita péng uroe-uroe malam, dubnan tapaksa tuboh, gohlom mudah raseuki, gohlom kaya. Berarti uroe nyoe tanikmati mantong kehidupan nyoe apa adanya. Nyang penting, geutanyoe sempat beribadat, bék sampai berdosa kepada Allah. Meukarat tasingoh uroe kiamat, usahakan aneuk, rumoh beuglah bak apui nuraka. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Óh lheueh nyan, nyoe meuseujid teungoh neupeulaku. Meunyoe neutanyong cara peugöt meuseujid, lôn ban lheueh. Ban lheueh lôn peugöt. Geulantik lôn lé ureuëng gampông keutua panitia. Lôn mundurkan diri bék, lôn peugah lôn meunyoe neupeuduek lôn keutua panitia han lheueh tapeugöt dayah bagi. Geujaweueb lé ureuëng gampông lôn, "Abiya, meunyoe neupeuduek kamoe, nyoe lheueh taduek rapat, ukeue nyoe taduek rapat lom. Lheueh nyan rapat lom. Lheueh nyan rapat lom. Lheueh nyan ka meuninggai panitia." Pakon meunan? Hai lagée nyoe kondisi di nyoe. Meunoe mantong. Meunyoe memang ata nyoe tapeugöt, kamoe lakée tulông neuduek droe. Paki teuma awak nyoe, nyoe awak nyoe, nyoe péng jajan awak nyoe soe mita, breueh awak nyoe soe mita, aneuk miet bak dapu meunoe mantong. Masalah breueh awak nyoe, nyoe kamoe tangani. Berarti takeulileng gampông, sibuleuen sigoe teuk peusapat breueh dum nyang na meusapat, talakée seudeukah ala kadar untuk biaya magun. Kami na tem tanggong jaweueb lagée nyan, jeuet, man balée-balée nyoe hana jeulaih lam gohlom beureh bagi masalah buet cék-cék nyan bah urusan kamoe. Idroeneuh neupeutimang nyoe, ata nyang buet-buet nyoe kamoe meurot droe. Meunyoe hana lôn teurimong malée lôn. Hai pakon malée teuh? Hai panitia masjid, kon panitia peugöt rumoh Allah Taala, masa teuh na bak panitia carikoh teubi-teubi. Meunyoe bak panitia bola, tanyoe ikeue, panitia masjid ka hana deh. Meunyoe bak panitia 17 Agustus, nyan geutanyoe teuh. Até trok panitia masjid ka tasé-sé lagi. Beuna mandum geutanyoe, bak 17 beuna mandum beuna. Ha, beuna geutanyoe pat nyang jeuet tadong. Dong, óh watée ka jadeh peugöt, minggu keue reuncana péh boh plang. Nyoe lôn peugah cara. Meunyoe pakat, insya Allah seuleusai. Minggu keue reuncana, dipék boh plang, ka lheueh na, ka lheueh mita utôh-utôh, ka lheueh na ureuëng peupah kiblat, ka beureh duek rapat lah malam nyoe. Ubena ureuëng lam sagoe nyan lhée boh gampông, hôi bak saboh teumpat. Malam nyan kamoe meuripée-ripée péng. Ilôn ubena péng sajan tu, nyang na lam tah, nyang tah sajan tu, padub na i dalam hana lôn tudub. Lôn cok tah, lôn buka ceurak, lôn mat bak punggong tah, lôn yok-yok. Péng-péng riek lheueh. Lôn kheun bak keuchik gampông lôn. Ci bang bileueng that padub meurumpok. Geungieng teuh lôn neubileueng aju. Rot aku kucok ulang. Lheueh geubileueng 14.750.200 rupiah. 14 juta 700 sekian. 50.200 rupiah. Tuléh, nyata lôn. Nyoe nyang na peue lôn jok malam nyoe. Nyoe keu modal phon. Lôn tanyong bak utôh, padum saboh taméh. Taméh dasar nyoe padum saboh. Untuk ukuran stik. 6 juta siteungoh biya. Ah, bak lôn dua boh taméh. Bék rugoe lôn neupeuduek keutua panitia, bék hana roh lôn, bék lôn peugah haba tok, hana lôn keureuja. Nyoe ata lôn nyang na. Nyang laén lôn peugah, padum boh taméh mandum? 44 boh. Berarti tinggai taméh 42 boh treuk, seudangkan geutanyoe malam nyoe meureutôh lom. Ci tanggong jaweueb dah. Geutanyoe lah jaroe ureuëng. Teungoh ramé-ramé, na nyang kheun siteungoh, na nyang kheun seupeurpeuet, na nyang kheun seumén 100 boh, na nyang kheun seumén 50 boh, na nyang tanggong anoe 20 boh mantong, na nyang tanggong batée, macam-macam. Nyan teuh malam phon. Meureumpok péng malam nyan mandum daerah 70 juta. Keu barang-barang ata geukheun-kheun nyan. Ka béreh. Meunyoe dubnoe na, ka jeuet takeureuja. Dudoe lôn kheun lom. Boh ka. Nyoe péng nyang na dubnoe. Nyoe reuncana tapeugét masjid, itu masjid peue lé? Peue seumeujid jameun, peue seumeujid jameun keureu'eun, peue masjid jameun, masjid awai, masjid lawét nyoe, ataupun masjid lagée model-model lawét nyoe. Pakon meunan, ya? Meunan. Iji meunurot seumeujid keu meunan habéh péng. Meunyoe teukeudi tapeugah lé geutanyoe taneuk peugét seumeujid beulheueh péng bak abéh, na cara bak lôn. Kiban cara? Pat i lampôh i likot na bak trieng dua boh peureudée, kok. Peugét taméh ngon ureuëng trieng. Nyan na payah péng ko. Rayong na kai glang-glang nyan. Peugah ju, seumeujid, seumayang ju. Seumeujid peue tapeugét? Seumeujid kayée ngon taék u glé. Tamita sensor taék blah kayée. Nyang bék lheueh pakat hana buet treuk. Han cocok. Meunyoe peugah seumeujid poton, nyoe pat gamba nyang ka lheueh geujok lé ureuëng nyoe. Meunyoe ka cocok tanyoe dubnoe gamba, peureulée péng 10 miliar. Meunyoe thon nyoe tapeulheueh, 10 miliar peureulée péng. Kiban tapeugét, peue taubah gamba, peue tapeugét lagée masjid jameun, ataupun tapeugét seumeujid lagée masa Nabi Muhammad. Seumeujid masa Nabi Muhammad bagi, atô na batée sagai peuet neuk. Idéh sineuk, idéh sineuk, peugah aju, nyoe seumeujid beuh, bék jak-jak lé seumayang tok. Ka lheueh seumeujid nyoe. Sabab untuk jeuet keu seumeujid, ja'altu hadzal masajid. Kami jadikan ini sebagai masjid. Selesai. Lheueh tawakaf, ka béreh dumpeue, beulaku. Ha, meunan. Dudoe geupeugah. Tapeugét lagée bak gamba. Ka jeuet. Lôn tanyong, padum droe ureuëng inoe gampông nyoe? Nyoe tanyoe lhée boh gampông. Padum boh KK? Geujaweueb, 1000. Leubeh na, kureueng that. 1000 aju tapeugah. Inoe lam sagoe geutanyoe lhée boh gampông na KK 1000 boh. Meunyoe teukeudi tanyoe taneuk peugét, seuleusoe. Hana payah preh thon, buleuen seuleusoe. Han lheueh takeureuja ngon jaroe, tapeugét ngon meusén. Lagée gob peugét, mandum icetak. Ageuh ngieng ureuëng teulông. Pat péng nyang keu kutanyong padum boh rumoh. Tanyoe ka ureuëng Islam mandum ka hana reuncana pakat peugét gereja. Reuncana pakat peugét seumeujid dan na pahala. Keu uroe kiamat teungoh geutapuwoe bak Allah. Padum boh KK? 1000 boh. Bék le. Simayam sapo. Ci meujanji ngon até droe. Bék kriet. Karena Allah geupeugah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah." Kafé imita péng uroe malam, watée ka meusapat, ibagi keu ureuëng Islam nyang gasien, kon ibantu. Tapi nyang kubé buet, ineuk peuhanco lagée hanco uroe nyoe. Ijak jok péng riba lam gampông, habéh paké ureuëng tu. Akai geubrok dumpeue brok. Ijak peupré sikula aneuk geutanyoe watée woe inan ka balek, akan balek cara ipeugah haba. Nyan buet jih nyoe. Ineuk peureuloh agama. Nyan Allah Taala nyang peugah lam Quran geupeugah. Na ci kalon bak surat Al-Maidah. "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Hana mangat até kafé meunyoe hana phak tamandum. Nyang ka jeuet bék bangai. Bék bangai geutanyoe. Kiban bangai? Ipeubangai teuh lé gob. Ureuëng Islam beucarông-carông. Meunyoe jak sikula biet-biet, woe sikula bék jeuet keu peungkhianat. Jak beuet biet-biet, watée woe jak beuet bék jeuet keu peungkhianat. Gabungkan keukuatan. Nyang jak sikula, putra jeuet gata dok, ilôn na ileumé peutanian kuabia, bak lôn na lampôh, ci peurunoe ureuëng gampông untuk geumeutani ngat göt ekonomi. Baik ka jak sikula, ipulan, putra ileumé kah, ilôn bagian peugöt meusén. Mita ureuëng nyang na péng, bloe bahan, ci peulaku. Idroe keupat ka beuet ipulan, nyoe pat lampôh, peudong dayah. Ikah nyang jak sikula, malam keunoe jak beuet. Uroe peurunoe adoe kheueh, bak ipeungeut lé gob. Ci beukompak. Bék lé saling menyalahkan. Mandum na manfaat. Islam na teungku ramé that ureuëng. Le that modern ureuëng dalam Islam. Tapi semua sepakat untuk menegakkan kalimah Allah. Mandum cocok untuk sama-sama tamong dalam syurga Allah. Keupeue teuk meudawa ilée muphom cam that. Nyoe ci ubah pola pikir bacut sapo. Droeneuh peue ureuëng, ilong ureuëng meukat, na péng, jok. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Apa yang Allah Taala berikan kepadamu, beri keu ureuëng jih. Teungoh geuteumiké keu agama Allah Taala. Ubé-bé jeuet tajok. Nyoe lagée cara malam nyoe, nyoe dum meuteumé péng. Meunyoe tatem sabe-sabe, 5 juta droe ureuëng di Aceh, geumeuseudeukah 10 ribée mantong sidroe ureuëng. Pribadi-pribadi tanyoe ureuëng Islam 10 ribée jok. Jok ju bak keuchik droe maséng-maséng, i keuchik geujok bak camat. I camat geujok bak bupati, lé bupati geujok bak gubernur. Watée ka trok keudeh, bak ureuëng nyan nyang habéh na program. Nyoe kali nyoe, dalam buleuen nyoe na itamong péng infak 5 miliar. Peugöt rumoh lam layak huni, ateueh nama jeuet geuduek ureuëng gasien. Meunyoe 5 miliar tapeugöt rumoh triplek, Teungku, han sép putôh meuninggai bak geukoh triplek. Nyan teupeu droeneuh. Sang hana yum péng 10 ribée. Tapi até ka ramé-ramé teuh. Han sép ibabah bak tabileueng lagée ribée ka putôh umpama. Ka phom péng. Ah, watée tanyoe taneuk peugöt masjid, ramé tanyoe nyang woe seumeujid nyan. Ci niet mak simayam laju neuniet droeneuh. Bék na ingat keumoh nyan meuhai. Simayam 2 juta sagai. Man 2 juta, 1 juta keu mak, 1 juta keu yah. Keu ma droe teuh 500 ribée, keu yah droe teuh 500 ribée, keu droe teuh 500 ribée, keu lakoe 500 ribée, keu pangkai akhirat. Meuhai. Padub geupeuhabéh péng lé mak teuh beurojéh teuh geupeurayeuk tanyoe. Tameuseudeukah laju meumeucak sigoe. Yak jok bak panitia, nyoe pat bak lôn simayam lagée geupeugah lé Abiya malam jih. Tanyoe ureuëng Islam ci lawan. Meunyoe kafé na péng, tanyoe pih leubeh péng. Man kriet sagai brat tanyoe ngon awaknyan. Ina beda bacut. Ya awaknyan target reuloh tanyoe. Tanyoe na si target. Yang pertama reuloh ekonomi jih, yang kedua meunang tanyoe. Iji lé bantu nuraka preh tanyoe. Tanyoe lé tabantu agama. Pahala na, agama lheueh, tanyoe lam syeuruga tanyoe. Ipeugah lé Iblih, "Bék katem, kah tucoe kèe." Kon tucoe Nabi Adam, droe tucoe Iblih seuba. Nyoe dudoe noe kukheun nyang hana meunyum ka keutan. Ban taneuk kheun lom. Simayam sapo tajok, saboh rumoh simayam. Jai that ureuëng inong ibayeue nyoe. Kaya droeneuh kon ureuëng gasien umat Nabi Muhammad droeneuh. Dan droeneuh rayeuk tanggong jaweueb ngon agama. Bukti jih malam nyoe ék neupeuna acara. Na péng watée ka tapeugah na, ci cok péng nyoe syedara meutuwah. Jok, bék le ilée, siteungoh teupô. Meunyoe na ureuëng, padum droe, Pak Geuchik? Ureuëng nyang woe seumeujid nyoe? Saboh gampông sagai. Berarti nyang woe seumeujid nyoe 800. Meunyoe tabileueng ureuëng lam gampông? 3000 droe. Ka lheueh seumeujid. Di gampông kèe na trok na ureuëng. Lheueh berarti leubeh péng. 1 juta sapo neujok 3 miliar. 1 juta sapo neujok 3 miliar. Hana payah jok sigoe. Tanyoe tatarget pajan beulheueh seumeujid. 2 thon nyoe, lam masa 2 thon 1 juta. Singoh neujok 100, lusa neujok 100 ribée, buleuen ukeue neujok 100 ribée. Jok jih lé bacut-bacut. Bah hana reuncana nyoe hék that tapeuet nah lagée tapruek, lagée tapeudeb apui, kayée bulut, tusut rumbong-rumbong teuh tapruek. Hana hu laweng leueng ka asab. Bi, bi. Meutuwah that, meutuwah that. Ci tapi kriet nyan bacut sapo. Ureuëng kriet teungku han tamong syeuruga. Man geupeugah mi lagée-lagée nyan cara mita seudeukah, biya nyang paksa hana ikhlas. Hana ikhlas tan keudeh saja seumeujid. Yak preh ikhlas droe pada seumayang lam ujeuen sabe-sabe. Empu cap dah. Mantong na pahala. Neupeusahom, ilok meunyo ka meunan boh kacok tuléh takée 3 juta. Lam kawan ramé lom, ikheun lé ureuëng laén ka teucék kah. Na péng 1 juta meusurée raya that. Ka tuléh, bèk kucok pulang. Nyoe kali nyoe keuneuk jok ju keudeh. Na phala mantong ku, pat phala. Nyan seumeujid nyan lheueh, iseumayang ureueng, singoh barô geuakai teuh. Nyan ureueng peusahôb-peusahôb bak peugöt-peugöt seumeujid. Nyan seumeujid nyang ka lheueh-ka lheueh nyan pike droeneuh gara-gara ikhlas. Kon, nek droe na ureueng peusahôb jameun. Manan kah na kututoe. Lampôh-lampôh geujok, sibok jameun minta-minta tanoh seumeujid. Mumpung watèe awak kah, peue lé ka sibok that. Ada na peugah seumeujid mah. Mampu kadang lah. Hana lampôh, kacok lampôh kèe nyang pat. Mumpung watèe. Nyang bèk tapakat jak nyang seumeujid. Hana geujak tan keudeh seumeujid lheueh. Man rugoe geuh. Na pahala geuh geuwakaf keu seumeujid. Lawan kriet meurumpok pahala ngku. Kriet dosa. Ikhlas pahala. Huköm peuikhlas droe sunat. Huköm poh kriet wajéb. Saudari pahala. Hana tahu kah? Ya, nak kau itu 1 juta. Nyang itu bah jok malam nyoe that. Na cek-cek lé. Keu soe lé neujok nyoe keu droeneuh. Insya Allah, meunyoe neumeutem-tem, malam nyoe Teungku na péng 800 juta. Geupeugah lé Teungku Keuchik 800 boh kaka. 800 boh kaka 1 juta sapo? 800 juta. Neujok simayam sapo? Meurumpok péng Teungku 1,6 miliar. Untuk lam thon nyoe ka jeuet beukeureuja untuk thon keue tapeusapat simayam treuk, aléh pih itheun ata nyan seulama-lamanya. Meunoe Teungku cara peugöt seumeujid. Nyan ka lheueh lôn buktikan ilôn pribadi, lheueh lôn peusahôb. Ikhlas ku, pat tacok ku, nyoe dumnoe sakét tuboh teuh. Katong ikhlas aulia keunoe. Cit ngon berigen ku lheueh, beurangkat ho ku seueb nyan. Nyan teuh lôn peugöt seumeujid nyan that gawat ku mita seudeukah. Kutanyong bak ureueng. Ho na deudeuh nyan. Saboh nyang kuat seutôt. Aneh na biya lé nyoe hana di gampông. Na buet bacut. Hon ya. Hai, peue nyang mungken ju mita raseuki. Kana ma raseuki. Hai, na sien bacut. Dah keu lôn meujuta. Kupeue beh, peugöt tameh seumeujid. Nyang keu rencana na kudeungoe bak ureueng nyoe. Na lôn deungoe-deungoe bak ureueng rencana lôn jak u dayah geupeugah. Lam kawan ramé kulakée lam keudè kupi. Botoh laju keunoe. Tina mita-mita raseuki, meuhana woe droen dayah kumita raseuki lôn. Bèk seumeubeuet buet lôn, peugöt seumeujid buet lôn, peugöt dayah buet lôn, nyang ka maté lôn sidroe. Woe droen dayah seumeubeuet droen, kumita péng lôn. Keumeunan geuh nyan tajok singoh na péng lôn. Beutôi neupeugah, beutôi. Soe nan nyan. Aja biasa, kon na leungkap tho. Beuna nan ya, kupeue nyan, keuneuk yue beuet Yasin teumalam bawai. Yasin bu, beumudah raseuki droeneuh, ngat neubi keu lôn, keuneuk jak peugöt seumeujid. Beugeubi péng keu droeneuh, beukaya neugeujok lé Allah, ngat mudah raseuki, ngat neubi, ngat tapeugöt seumeujid. Tapi meunyoe na neupeugah hana, kuyue beuet Yasin cit, beupapa tujoh boh keuturonan. Keupeue ureueng kriet lam donya nyoe tu? Cuma donya-donya. Nyan ka meunan geupeugah, ka meunan Nabi ya. Padub lé tameh saboh. Hai meujuta kalau kupeugah meunoe. Nyoe hana kujok limong beuh, di teungoh ilée. Jeuet cit. Kok geureutak ureueng tu? Nyan bak teumpat lôn seumeubeuet lôn peugah. Nyoe cukôp trép aku seumeubeuet nyoe, ka 3 thon, 4 thon, bahkan ka 11 thon. Lhèe boh ka tamat kitab. Barokon neujok seudeukah hana kutueng, nyoe ka kulakée. Kon keu lôn, keuneuk jak peugöt seumeujid. Lôn peureulèe tameh saboh. Paleng dit. Meunyoe hana iteubiet tameh seumeujid inoe saboh, hana meurumpok péng malam nyoe 5 juta, lôn hana kuseumeubeuet lé. Ka jeuet mita gurèe laén. Adak neubeuet sampoe maté nyoe, hana lé neubat lôn. Lhèe boh ka tamat kitab, kriet mantong lagèe gohlom jak beuet. Paléh mantong lagèe thot, pun jak beuet tapi. Nyang beutôi ya, biak. Beutôi, malam singoh hana kujak lé. Kon, malam nyoe tamita péng. Iteubiet tameh dua boh. Hana rugoe geutak, kujak yue lah. Iji payah tapakat teungku ureueng bak buet keubaikan, fastabiqul khairat. Meunyoe hana, dan bèk beungèh geuh lé ureueng nyang jok péng. Terima kasih keu ureueng lakèe, karena ka geuintat péng gobnyan keu pangkai akhirat. Meunoe jih cara. Semoga bermanfaat. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajma'in, wa kafatil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat. Min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi wa ajma'in alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Jadi pesan lôn kepada aneuk muda-muda, kepada Teungku Chik, bandum tuha peuet tuha lapan, nyang pertama, kepada mandum tokoh-tokoh, mak-mak, ayah bunda bandum, mak-mak aneuk yatim, lôn berterima kasih kepada ureueng droeneuh nyang ka neupeumulia kamoe nibak malam nyoe, ka neupreh kamoe, neumeudoa keu lôn mak, beuseuhat lôn, abang, neumeudoa keu lôn beuseuhat. Karena memang cit payah lôn lakée doa bak ureueng droeneuh keuseuhatan, lôn kalon lagée nyoe agak ubit bacut. Tetapi karena ka leupah lôn meujanji deungon ureueng adat meurakaban payah lôn peubuet, nyoe lôn piôh karena su teuka ubit laju-laju. Ha, dari lôn su bunoe lôn kalon ka gadôh laju-laju nyoe ka keunoe. Yo teuka habéh nafak malam nyoe sayang keu gob. Ha, oleh nyan pesan lôn kepada aneuk muda, tolong aneuk muda meutuah. Mak meugang nyoe, meunyo teukeudi hana tapeugét dikeue nyoe, meunyo na awak nyoe cit peutimang siat. Adik-adik tanyoe nyang yatim, tanyoe keulompok aneuk muda persatuan nyang ka na malam nyoe, ureueng droen na grup WA maséng-maséng, beunalah keugiatan cék-cék ka adik geutanyoe sibuleuen sigoe ataupun 2 buleuen sigoe. Bék ideungoe tok lé adik tanyoe nyoe na ayam penyet lam donya nyoe. Geutanyoe bak mak, kiban mak ayam penyet, pane kah ka manok keuneuk taun? Geukheun lé mai. Geupeungeut. Ijih deungoe bak gob ayam penyet nyan. Bék putôh asai. Ha, jadi untuk dalam sibuleuen sigoe, tacok adik tanyoe tamiyueb keudè. Dan ata nyan, ka lheueh lôn peubuet ilôn idéh jihnyan, hana papa teuh, han gasien. Tapi Iblih, ipeuyö-peuyö tanyoe, ipeusayang keu péng. Bék neupatéh Iblih. Tanyoe peureulée syeuruga. Nyang keudua, watée mak meugang puasa nyoe, awak nyoe beunang keusie. Hana le, 33 droe. Meunyoe sie 150 ribée sikilo, peureulée péng 5 juta sagai. Ka hana laén sie sikilo sapo beuna. Meunyoe ureueng droe neumeusyara ngon lôn, meunyoe nyang leubeh muda bak lôn neumaduen ngon lôn, nyang leubeh tuha bak lôn neumado ngon lôn, malam nyoe lôn jak lôn jak musyawarah. Peutimang awaknyan. Meunyoe na ureueng gasien nyang gasien-gasien that Abiya Peuki, meunyoe beutôi-beutôi gasien leubeh bak yatim, cok. Nyan amanah Rasulullah. Nabi uroe malam geuklik, geungieng ureueng gasien. Gasien nyoe sabe-sabe gasien, meunyoe hana tacok sikap, taubah ngon kaya. Pajan meuhi kaya, watée ka tabangkit ramé-ramé. Maka, meunyoe sama-sama sepakat geutanyoe tabaikot kafé, maté deuh, hana payah taprang. Nyoe uroe nyoe ka laén cara muprang. Beucarông geutanyoe, bipeurunoe lé keuadaan. Óh lheueh nyan tabela droe geutanyoe, bék ipeugét peungkhianatan. Nyan hana reuloh agama singoh. Imeukat sabe macam-macam droe awak nyoe teuka rayeuk. Óh lheueh nyan, watée mak meugang, droeneuh mak neutulông peusapat breueh siat, khusus inoe i gampông. Ka toe-toe mak meugang, neupeusapat breueh siaré sapo, dari uroe nyoe ju neucéléng. Artinya, até neumagun neucok breueh saboh reugam neukeubah. Watée 25 Syakban treuk, ata nyoe takumpulkan bersama. Kana breueh mandum geutreun ketua pemuda, geubantu lé Teungku Keuchik, geubantu ramé-ramé, sabab nyan cit buet pahala raya that. Geujak cok breueh u rumoh droe. Meunyoe na leubeh siaré, neujok leubeh siaré. Nyang gét, neujok breueh, neujok péng ala kadar. Peue keu 5 ribée, 10 ribée, teuseurah lah. Khusus keu awak nyoe mantong ilée. Ka han ék tapeutimang laén. Beuna seutrop awak nyoe meudua boh, ngon buka puasa. Beuna keusie. Dua i rumoh, berarti 2 kilo. Tajok meunurot aneuk yatim. Lhée i rumoh, 3 kilo. Bék gob mantong, na su tangting beulangöng, that thiek su sendok bak ipajoh keusie. Na ureuëng tanyong bak Jalaluddin Ar-Rumi, "Adakah musik itu haram?" Hareuem. Tapi na neuteupeue lé droe nyang leubeh hareuem, geuseuôt balek, "Hana. Musik itu haram. Ada yang lebih haram." Apa? Su sendok nyang mupok ngon piréng makanan, nyang iduek ateueh meja makan. Ureuëng nyang kaya-kaya, suara itu terdengar dalam telinga fakir miskin. Tanyoe tamagun di rumoh, mubée alat eungkôt macam-macam, dihirup bée lé ureuëng gasien, dihirup bée lé aneuëk yatim. Na nyang mak aneuëk yatim, geutôb idong aneuëk ataupun geujak peuéh ateueh uroe meugah. Keupeue? Bék jaga teungeut. Nyan na lôn ngieng ilôn. Lôn muphom that ngon yatim nyoe ka. Ka muphom lôn. Karena droe lôn yatim, adoe lôn yatim. Óh lheueh nyan na aneuëk yatim lom sajan lôn uroe nyoe. Na nyang hi-hi yatim leubeh seureutôh. Nyang lôn peutimang uroe nyoe bak dapur umum, saya muphom, muphom lôn ngon keuhidupan awak nyoe. Tabi bu, hai pajoh eungkôt, tinggai ka adoe i rumoh. I rumoh hana eungkôt haba ipeugah. Klik, meunyoe biet na até roh tamong, meunyoe na Nabi brat lom. Nyang keujeuet nanggroe nyoe han göt. Beurangkasoe jeuet peutimang nanggroe. Meunyoe aneuëk yatim ngon ureuëng gasien deuk-deuk droe, seb mai mandum phang po teuh. Hana peue lawan Allah Taala amanah nyan. Maka dalam hal nyoe, tulông. Bék dimusu pingan, bék dimusu sendok. Suara sendok makan yang terdengarkan dalam telinga fakir miskin, sedangkan mereka dalam kelaparan, itu akan mengundang marah Allah, dan nanti pada hari kiamat engkau akan berteriak di dalam neraka. Sebagaimana anak yatim fakir miskin menjerit tidak punya apa-apa. Bahaya, Teungku. Ilôn hana lôn peugah nyoe, lôn peugah haji. Nyoe labée nyoe tika meunoe ju lôn jak. Nyoe ka lôn jak peutimang nyoe sagai. Ha. Hana peugah nyoe hai lé. Ka hék lé. Leulah. Maka nyoe lôn jak mita ngon, lôn jak mita saudara. Meunyoe awak droe ka meungon ngon lôn, lanjut program nyoe. Meunyoe hana, ka seb ék nyoe, hana payah telepon lé. Lôn, lawét nyoe, lôn jak mita ngon, nyang jeuet lôn musyawarah. Meunyoe lheueh na ngon meutamah susah, watée kumpakat hai tem jak, hana soe tampung pikeran, nyan lôn leubeh gét hana ngon ju. Meunan lôn leubeh nyoe ka lôn cok sikap. Lôn uroe nyoe teungoh lôn mita ureuëng murah até. Meunyoe ureuëng kriet, hana peureulée lé Teungku, ka leubeh. Nyan, ka leubeh. Semoga ada orang yang melanjutkan. Teukeudi ada hana lôn jak lôn deungoe. Bék meuikat that ngon lôn. Tapi meunyoe pas keubeutulan lôn lewat, ureuëng droen malam nyan neusantôn, pat neupeugét i meulasah ataupun i masjid, neutelepon, pas neupeugét, até neupeugét, neupeugah. Ilôn pih lôn na desya ngon awak nyoe. Meunyoe na ilôn udah, lôn jok ilôn meusikilo. Bék tajok péng keu awak nyoe. Breueh tajok langsong, seutrop tajok langsong, tajok péng meu-20 ribée keu 15. Péng nyan takubah, sabab reuncana tabloe sie. Uroe mak meugang, bloe eungkôt sie siat, jak meureumpok ngon ureuëng seumeusie peugah nyoe sie keu aneuk yatim. Murah geujok, ureuëng nyan pih peureulée phala. Keutua peumuda jak intat rata rumoh. Mak aneuk yatim santai rumoh. Nyoe untuk puasa nyoe tamulai. Hana treb lé, insya Allah. Tacaleng péng bacut-bacut sapo. Oh, watée uroe neupeugét, neutelepon lôn. Kadang na lôn lam sagoe nyoe, peue keuneuk peugét uroe ataupun malam, lôn jak. Meunyoe teukeudi hana, maka lanjutkan. Insya Allah akan geubri keumudahan lé Allah. Hanya 'oh noe jumlah seudeukah nibak malam nyoe, sumbangan untuk infak, pembangunan rumoh layak huni, program BMU, WPU Peduli Umat, bertempat di Kide, Bayeun, Aceh Timur, berjumlah 2.032.900 rupiah. Jumlah seudeukah infak malam nyoe 2.829.500 rupiah. Tiga treuk, 2.829.500 rupiah. Insya Allah, kami hana meutamah lé, nyoe dub nyang kana nyoe sangat bermakna. Teukeudi meunyoe na ureuëng tamah neupeugeunap, maka itu sangat luar biasa. Insya Allah, keberkatan akan selalu tadapati lé geutanyoe hana 'oh noe. Alhamdulillah, mak, sehat lôn that malam nyoe, lôn kalon ureuëng droen seumangat, lôn kalon aneuk miet nyoe seumangat. Nyang ka-ka dua malam nyang ka u likot. Brat lôn, malam nyoe lôn kalon seumangat ureuëng droen. Doa-doa ureuëng droen mustajabah neubri lé Allah. na keukuatan neujok lé Allah. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.